Yomuguzi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeye Soko TV na Stephen Nyarikia Mbunde tolende ekimira eye ne Soko TV oboroso bwomuguzi yegoro yeito imeye Soko Soko yegoro yeito imeye Soko Soko kibengia ya jire ngumanga bunalero obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'ekikolinga asobolemi bochete skuru nobotigi bokumerwa mate tebone ng'ombe bune yengiya ngale konyana eyinsimegete nterangetia maraba ekonete konya gukina yo kamaraba konya kuyira nganya we kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na Pathwell machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere cyamuragoba weka chinsa isato asomorobere oboremi nobotugi ekero turesemya mange kuri asaberemi chini ngoro kwa Pathwell machine asomorobere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi obugima n'orugendo rubwa tamange amaya namabe omusakito Linet Nyambane niga ng'aririe imena isiko ya gusi na gusanga n'abayaeteire n'abakuyaetera nchekera na ibole twe undatebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiwe ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali robo ona wachagete aya nime yo muroberyo bw'omwenori kira litukule Jumatano chinsa ibiri chabutuko ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi onye kubwata libolyo obosemya gusekero kende gyonsigoro y'emiroberi yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene o Nairobi Ensoko TV oboroso bw'omugusi magega ya televisioni Yensoko gwikasero yao kwanyori ribaga ligi yaliyokuralia asegete sena Mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gukwenyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyora ribaga lya bene liyokuralia asegete senieke aseliguri liyakibusani tulikere gose twakeresimi gwitere namba yaitu yobonchurelia 0788666662
Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu. Manjito margiria wigeta sengia Ensoko TV emambia bono no gusabano kwigena kwanenga emambie kwa bukiri biyando cia sore nabigo gwachakire kwirobiria onyare gwikirania engere ya yiritskuria rero manjito margiria yiritskuria Thursday togoteba butambenga ne chinga kichiri cyokubwata emerobiria itotwanya toikirana stota getoikirana nabigo ikirania endoto yitasubuga maritskuria butambenga gotebyanga boka nando chako morobiri yago ebintu birwatagete kubikirania nayo rabikirania kyagero tabogeti onta yogo chiko kubwatira kosenta yogo chiko kubwatisha yago kubikirania kyaranya nyasaye niga kubwatisia oyo wetoma nabe gokobokana kukimambia bona kero kwa iwulerio geli onyare gokoboka soso morobiri Ensoko bwakire tonyare togotemamo tonyare togosemania nabe gokubanya ni mambia bona kwari sometimes to Facebook nabe go YouTube nyare tonyare togosanga naye tunya tokumanya ni abotambe totubangita sengi tuya Ensoko TV nigo yakwali baga kwanyara go kwera nekerengerero kyago nabigerio giriago manjito morgiria danyara liko kana litskeria Thursday tatibiti Thursday tokunyara tokunyorania boigo aliamaya na wegama betwanyarire togwetera usali tokunyorania rika okorekana samagmaitigo kwariganya tunyare tokusange mambi yabono na nchidiana ndemo morobiri Ensoko bwakire tunyare tokumanyania na boigo gosemania na incho mwanchu muligerili Innocent Onyango andonse soberete ngo kwani semambi yabono ngo gatenga itongo mu church na kwirendelinga itongo no gaya 13 chitariki chia etire maiga y'umutinyu 11 mwaka w'ekirubere 2025 na namonongo kwarigania semambi yabono buna Diana agotebiri osaime y'umuruberi bw'Ensoko bwakire litonyara kabatokoranga twachire bosio na kwagacha nabunigesa kunana mono nimanyete chinga kibine chiga bali mwarenge nyumba asemambi yabono limogendete kuyarigani nende mosoke mbale bakuruwe kibarua mambi yabono liango na kwaora arekerwo igoro aigwe tobo torogete bumubwatete lakini ndete watebi ngasenchire yabeno mwanchu muligiri aigana otukura kumanyia manya kuligirende libagonye gokonyora bwibekera sinini abambali ngokwana bakora kigasi cya butuko baroro konyora bale sichi factory baroro balenge SSM yobulendi baroro bale SSM eli okonyora balenge gosine yokora no nese chi hoteli semambi yabono banyari ko bagwika nyumba nabo buguritie mandazi agabere ose obuguritie getuma isachinde mbono na kuburuga karongoli kolende to kwarigania semambi yabono gatenga soime yomuroberio litonyara ko batuko bwatira na senchira wikenda ya no tebire ron throwback Thursday yani ngato koinyora nibiri bya etire mwancho muligereri nabo gatotebie semambi yabono ngikirio koinyora semambi yabono ngikirio koinyora na intu twara inyoiri abante binte binge Diana na rekuru 2001 nabwate bintu biri ara koinyori arorire anyore ngakia ya machieta asegeta akanyora abantu bakuri chintuga gakuminga kai chintuga na jingoliye gujire bine binte bimo biri hera bwatago koinyori anyora ko genda asegete igakwanyora abantu ikaro manyete muntago cha nyumba mambi cha gusaba umuriro abantu barero batebinga n'umuntu nachi gusaba umuriro bagukumisana nando kubuguritie umuriro yo kware ko yobuguriria no ne bite bitatu iga ose biyemba ubona gwokera njira bugona kogenda noro mwautire umuriro nacha kuyi bagusiba ari gusaba ne bintu barenge burunge biriti kanyambira acha bibe binge konyora karaga sara kamarande ga kumande gwatebunga gakondaga enda kabibere monde etere na inchi mwancho muligerelie inero TBT tokonyorania semambi yabono dare mono muna tuga tebiria semambi yabono bokogenda gutubwatia so mtandao Facebook ogenda ali sesemo ya YouTube otofollow bune Ensoko TV na ande boigona bokonyara kuba gotutumira SMS ase namba nere kona korekana bwese screen namba yere 0788666663 6 ndiko chire isano mwanchu muligerelie mwali wako le lisato na namonekera watutumira ujumbe nabo gotubabune SMS nabo kwanda SSM ya WhatsApp ututumira oro na ande nabo gotutumire clip kiage sirini ogototebia Ensoko bwakire nchenguru Innocent Onyango nigonde chinsemo chiazina tawazi me studio ya Ensoko TV igongo teba ngali tukulia rero naganeri batatu iga na ande na inchi nimbwate obuyango teba gaseko chiseko ndi 30 tutumire clip ekyo producer itekore bunena riteko kora kirenga kina tukubeka sembe onyarko bagukwana
na umanye kuba gokumanyekana na tari lazima kirenga kiurike ujumbe lindira bugurika ujumbe gwetira saka clip agwe second 30 elito nyara kwa to kebeke sembeo na namono ekero kubeke clip ekyo to kora sagia omwaso barete buyo mugaso minetira bera to kumwaso no lie kera obona mambigyo gete asare lighting yere burunge na ndo to kasare ararungi to basa gutoka gukwana kurugetanda to basa gutoka gukwana kore babume mwancho muligereri ukwana kurwaso ikaranste buyiga eclip kia ukobeka burunge egera to kwana century ya maskani na ande onyare kwa bagukobwata kurigeretie kamera egera torole kin talidio gitogo chia stali voice notes iga a century wikiranu na kwariga na batebinga throwback Thursday nere yo inchina inyoire kakio muliro ule gosabwa Diana ya inyorete ekero kwane ekero muliro ule gosabwa ngonyoro muliro ino nsambete wachite gosaba inchi gosaba mwa baba arande bindusi rusiriko karusirende no kaboko girio kwa waiga goserasera na maitinga libu ngosambalire by the way libu liri ngosambalire bo ya lenge no bonsase njegingo na goseraiga chigosori ndia nsambite kuri nandekero gukwanira igoro yo gusaba umuriro nande ngo tunyurire nto gasabire no ni libu twachigusenda kibando litukuri juma Saturday ngo enda tore abantu mbanje ne bagusaba nabakalibu liyo gusina kibando mwacho muri no gute kibando kiri kiasinire ego chiari koriye gusana gedeli na kiye gwe metorire ebere abantu bagorire tugerimo bakore nanda abantu barenga okonyora mbatatu bokabali inga kiri arenge gasienkia sa yarengengia ande aseribwe ikwanyora ekemba nkeroro kuse omwana egiringinyo liteba magante bigenda mwababo mino nabeke byembaliko ole ndaka bukalito bekiro omwana omuntu ono bali baminta bake akanto konyora karo mununga kwa mubekera igoni nyote tibiti kurwa setibiti yao kulinde yane yungo inyora leke twachite roche litukerimo twachite gotenya roche mugachi gotenya twachite roche no twagatenyire roche oru nuru yaruare asare ko kunyamagina nyamagina gere twateba asira atigai igera akaroche akaroche yani igera akaroche iga mukwana mwatenye meteichire chingonjiro chinyingi twalenga abana abisike 6 twari uchikotenya nechikase nchiane itweri mo innocent umuntu natumnyogeti akamana ko imugichingo cyosipi paka mwalieta mapera yo mwanchumurigire ontago miyoge bantu bose timu nire agajire ya so ya nyezgu yabegere bitabu nze so mapera abande gure birangwandi omonye narago chicha ojikuba minyogigo batige bitabu oja kwaso more tige tabu na nyorire nyarebe niko twagatenyuro bongo boli twabekera twachikuye chindi ono giri twira natukubekereramo akaba sel mugakoli atutepitene nawo meto monto manega goteite no goterena akiri ntu abwataka bwoba atebeka chinge chibuna murigo akabukoli chanspi thorigereti wagatora no bugate right of reply ga ige soko tv na bugate banki kigia korekanete na senjire wikeno mwancho muligelia semambia bona bokonyara kwa batete bingi kilyo konyora iyo gurunga tbt amatukali ya etire akare rende throwback Thursday kili kwenyoire baroro boniga bachire mabuta mutu timaete myake yabona gosomuriro ngo utwore nabagatete gose ndo utire chinga kibune chiga timweli yamanyekanete yare gotenge kenyoro bari bamanyekanete moye gatoko abonye kenande ki kubuga paka batu okora batenga alisio yotige ore gotera nga muntu datige tuwe poster amurambari bamate komieli unulio mawa wako yatero kura pie stance ntangani okora pipaka nabulinga kai alisimo yaro mwancho muligeria aigane Nsoko TV mambi yabono kwa tebinga na bogo tubugati ya sensemo yo mtandao na asenjira bikani tunyara kwa batu kumanya nikirikege ndete ko kolekana kurwase chisemo na ndamono Diana ligeri bali baso irasumurubeli na kuba a shout out Mwanjito mulire kingo soma ujumbe ya bali banyarika bagutuma na yenye gotorigere tia nonsi asone bagutuma ujumbe yago tunyari toko yesoma se studio ito nyora nga toko tebya litskeni ya activity Thursday tukonya toko nyora nyanga ningi ujya toko rumegara ikiane ngi alenge ekebego sekia kurende ikialenge ikyogo sekinga anate nene tenga tigo montaka bogo lichingo chiane sawa timeti osiboniga nande nintiko montabo goli nonye noro kogose agasasekane kuri no mwanjito mulina bukunyara ko tunyira na bwigo chiskunchigendere tamatemba ganiri abana bali amayaka bagasaine gwegasa kagite bono bayikire gatigati na bogo kwani abamino nayo nyari ko twani asigita sinye tugen Nsoko TV namba itu studio no lega gwa screen ya onigere 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yo moiro 07
8 mara kabere 6 mara gatano na 3 neri namba yomwerio tunyare togusanga togusoma utabingano ruwa karwago ruwanyara rogosomwa nabo twanyara gwo kwigwerio giriago atebanga omwana omugundo Daniel omwana omugundo korwa Karen atebanga good morning to you mwana omugundo dan kanomba nonchira atebanga korwa utanchi goma nyamati boba Siriambas Secondary School enjoying the program so much, thank you. Nyabedobete comedian no bateri deni diane no sedit metio se no bwate akine nyabutobe no bateri deni diane ga igatorate guse kwarure tundwali mambi yabono ose goikira so mucho Nairobi ejamwera kubwata ke go abatebanga shoiko sambamba it's activity Thursday. Don't feel good morning and Soccer TV. Always tuned in and Soccer TV. I thank God for the gift of life for today. Wish my children, parents and brother Edunia Dodi Sufiri Pokero from Post Bank, Friends Fans and Soccer TV without forgetting my enemies behind to have a calm day ahead. I mean until the end of the show. Ronda itedol finimora kwa wewe woko ganidia jua enemies kile kimambia suma nilita Soccer TV kwa baga nili nyasaya nyariga ko barabara kwa baga nili tukuligia taito nyolinga inki enemy yao yago kolete utana kwebo mwanjito murigereria Dolphin Andonse Asore the comedian anatebanga from Nyamira County Gesima ward niko kama kawa kwa nyabantu bagesima nabewa lame kyomarba Bluetooth senior kurwa mara nibo chatebanga following anabaiko Immaculate ensoko bwakire wenere Immaculate Mora kurwa Nairobi South B pamoja hadi tamati twarali tukoligia mwensi PAC mogotoka mwanjito murigeria kwa ganiriguri tukoligia Nabega Dolphin Morago Tebio Mosolibe so I appreciate good morning. Have a calm day ahead. Be blessed abundant 3. Renette Mokogoti Bubiera Tebanga Kura Utawala Mihango watching Benjamin Mwano Thomas watching live Kamakawa from Bubasi Boigesa village with my wife Damakri Nikwaboka pamoja na my daddy Kambaga Nyabuto Paris Uncle Gigi Nabego auntie yamnyokara kiri mnochi na ibwatiri Nabego teba auntie Nabego mwanjito moligereria ndoche Renette Mokogotinga itina esomire and my aunt Ruth Bro Hemston Moses na unyancha wengie ndani hadi mwisho. Asante sana. Nabego jeri yake bawati yu musodiwe usuye maambingia kegimana thanks for checking anyara ya kumukwanya matu ya suwa somoro video igonga mwanjito molige na bagoti ya bamina banyara ya suwa somoro video bana baske basawa tebanga watching kurada wa katari go ikasito nyama CV imeyan Soccer TV Morris Werengai nyongesa wateba wa mchanja Cabras na wakilisha Jeria kibawate wa TBT kurwa ngumbo manamba Bayon Kingdom wikanka kisi wikanka kanyimbo mwakiage village na baiboli bane ongeri na Mariana na bana na ba Minto Mazdiga abana baito Mazdiga na Macdotak na Brighton na bana ba Minto bonsi na mashabiki wote watangazaji wa Soccer TV wataware mambingia igorino ina Innocent kwaganiriwe mambingia ke batukura se studio ya kabere nabego director ito naye kwaganiriwe mambingia nabego Jessica Morago tebabwakire Innocent na Diana following thank you sana Everin William out omenga teba pamoja kutoka Ruai Nairobi niko ndani evangelist yarabe evangelist William Omenge musolibwe so teben soko bwakire TBT Thursday abaigaba so asomoro video Salomo Nyoni Natasha Mcuti Lydia Nyaboke Joshua Mbuyatirimba nabego First Lady Doris Nyagaka Kerry Esther Duino Mbaye Andima Douglas Jeria Kirbori Net Mokoti Bubiero Dolphin Mora Janmo Moreka Kajeni bana baske basubiga so somoro video nabego Charles Rwanga oteba bado ni yule mwalimu Charles Rwanga from Nyamira County Kenya basement with my wife Jacqueline Kwamboka ndani ya Short TBT Day together with Gladys Kerbo Sylvia Mora Lavi Kwamboka Weldon Nyaore Rafael Misuko Jacqueline Kwamboka twende nalo hadi tamati. Asante sana. Ndo chinenga tia bali bagende to sanga mtandaito Facebook ichine cha Soira Innocent kolende ngagitinga nabukora kisoma mwancho muligero liditanga nitete gotabinga litukolia lero 13 asumutinyo 11 litukolia korera na mabera kindness day ngokororera mabere semambi yabono Yesu naturujire tamabera asomo saraba aye ngokororera mabere semambi yabono eliona liriboli nchenara kubuli semambi yabono igo manyanga lero litukolia korera na mabebe nindo chega iga Philip Hoho agataba tuned
nindoje Beatrice Rutei na gekonge my husband agoteba Thomas Rutei abuga Osoro nabo igoteba umutinianda Eric Richard Abai Keva Tuya na Evans Oginda ateba basoime yumurubili kirubo gitai bunyunyu twabokire buyana my sister Beatrice Rutei. Good morning buyamono Rutei mubas Beatrice na ndo irene age konge agoteba Thomas Rutei mubas munda muswatio monene Kevason Bosire o motonianda Eric Osoro o musulbige suna missed call Fred Moga. Benjamin Umwana Thomas watching live Kamakawa from Mubasi Bogeita village with my wife Damaklin Kwamboka pamoja na dad Kambaga Nyabuto Mamperis Angojiji na Auntie Ruth Bro Hempston na bayo awata Moses no Nyancha waingie ndani hadi mwisho. Mbija mnogenda tulikira kirenga kiota banga watching Kamakawa. Umwigo wabo bakinamia otabakurwa Nyangusu umwigo wabo bakinamia na mama watoto Faith Sylvia Onyancha na boga wata Victor Umondo Lydia Nyaboke inengo yobo kimasa Lomo Nyoni Amos Kamori Esther Keri Mokoti Onyangares Total Lakisi umusuligwe Gesu Kajizon the best alafu na gataba Jan Momo Moreka Oscar Pogo Sodium Chloride Benson Upio Benson Bakori Modesta Makori Etachiri Yemesa alabu nindo chekaiga umusai Juma Simekanyanga Masai mwenyewe Fred Musima Linet Bobiero Domi Mugire na ndawata Vini Sangani Joshua Tirimbaro Jasi Jariki Sura Mbaya awata Musai Juma Omasi Weekend Naomi Maya Kirubo Pande na Elvis oye awata Sheila Kemutokera ndi Dennis Kiababa enengo yobokima mbuyamono muigwa baba kinami Barnabas Kibaso awata bakurwa Doha Qatar tuned in essence kombia mono Barnabas igoro by the nato akirete simi korwa asensemo ya Qatar lero chinsa ibire nandi ngo igoro tori simi ngo twara toro mujadala lero no muligire litoko ali bagachega igasomorobeli yake simi yaye Bonaventure mubisa batabeso ko bwakire Boniface mubisa eke Bonaventure mubisa kurwa chinsemo cyakirwa nonde meyo murobeli Eric Osoro kurwa keumbuli taro bwakire buya na Riseko show soko bwakire kurumache achumbi ichuni wad nabata batu abokire buya nyasaye atuigorere tiga ogusi toboke toteme nainde biyamono liseko show na ando tebire tu nyasaye buna atuigorere na ando toteme buna tote butambe yani liyo batema tororenga kiya soko bwakire tema utarikoze indoche gaiga musolibwe usunga tabalenga soko bwakire kira Dennis eke musolibwe usukurwa na Kuru City Salams Club hadi kijijini kachuba tuko ndani ya soko bwakire lero tote biri kijijini na ale gocha konyora na lile chumbie nyingi na kijijini haya Fred Moga TBT show kutoka Nyakemisa ataba secondary school missed call from na ndo mwanchumuligeli kwikiraga abundi karete ngaba nabo nararu serial ya SSMLiende na ande karete kwa basoma abandi balenga na ande bache SSMLiende igombi yamono mwanchumuligeli asogenda tekoligeli Diana ntatotire umutimuko elingana liri tukolia lero Manjito Morgelia ni maitinga tira soma ujumbe ya SSML ya WhatsApp rabege namba yetu studio 078 marakabere 6 maraka 5 na trineri namba yo moyo kurento kunya tukoira na kunya kunya soma kurene tigana kwa lingana limwamu siri tukolingana leto liri tukulia lera sigeta singeito nigoligo tebanga emboli neoro kyoko gechwa ekero yikigwe chiro te kunyara gutanga okoni wa kwae ekero muguli atokire boli neoro kyoko gechwa kwa ekero yikigwe chiro te kogechu kwa ngo gutanga muguli tahe bora togenda umuti mukotokwira na Diana na atatebinga emboli ye yigetigwe chiro kiyage echeretiwe Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi Chinchira chito chigekoronigo chirasoko goselibwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV
twachire guturigisa ku ky'omugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono n'ekinjira kyago goikaransanse nakobeka TV yawe kwene king'angwe esomya oregekoro ky'omugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyaitu hasi tokumera n'abaga kabasamwerere n'abwigabange n'abanyika erigo kwanira okweboya kindagira amasikani kinyangi n'emejega ao y'omugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawe na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yekoro yeito imeye Ensoko Ensoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Amariri nigagendere tugotose mwana bwire bukia. Tali Yesu sira ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Ensoko TV oboroso bw'omugusi ine nuganite betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kiyeliberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asingichao nigo tokorosia na koni chipetiri uratumia singa kichonsi chipetiri uratumie asigari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wakuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat.
obulimira bw'essiro y'obunda bwense kulenge tali nchirende onsira krobulimi obiyoke enyolera libaga lya bene kwaegwa migelyo chisemi nobosemya igero y'obulimi bwekerero n'echikolinga ase oboremi bochete skuru nobotugi bokomererwa make tebone ng'ombe buna eyengiya ngaja konyana eyinsimegete ntairang'etia amaraba ekonete ikonya gukina yo kamaraba konya kuiranengania wekwama buya beka chibuti imokio bokombe tosoe mogondo bweri nebisumwime na Pathwell Machine kile tsukuri ya Jumaine chinsa ni bere chamurago ba wika chinsa isato asomuro bere oboremi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro kwa Pathwell Machine asomuro bere boboremi nobotugi ime Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Eye Yensoko TV oboroso bw'omugusi. Majito margediane nga kiene na ntukunya toko manyari agenete kwene kiwa kwa chingongo au imina iskensi ya Kenya toko chakura sekaiti ya kitea Kisini kaunti ya Nyamira igonga maninga kiende na ntoko manyari agenete kwene kiwa toko chakabene kwa se kaunti ya Nyamira asero mbego sire serikali yekuragwa no mochivu ipsivena susoro mubunge South Mugrango mubungo North Mugrango Josh Nyamoko omo women rep Jerusha Momanyi abamsi abachole kurwa Nyamira nigo bagendete ko chikambeni chiabo choko musiro mu rwaliro UDA asoba choli oboke Francis Amenya bagukwana ashinseme cyo cha North Mugrango manchito morgelia niga baboliti abantu ba North Mugrango ko musira Amenya nakabata musire niga serikali etachikubikirania magendero manchito morgelia etkatonya tokonya chinkwana cyanya tichiko kwana bara yabo litkorigoro no musakito Steven Nyariki Embunde 27 Sangapi Sa chinzindi nigo chiabwa tanse ekirero mbego sire serikali nse chama ya UDA gekora wano mosika sirifana siosoro omobunge ho North Mugrango mosike chwa Nyamoko mo women representative we county ya Nyamira mosike Jerusha Momanyi babeke kambi heriyo kwenekiana kwa sababu menyi bahororo komosira mu Rwanda UDA asobo chorobo kebwekerenyo asamureza Francis Amenya akina barusiriye ngose kake tumara asimize byaje kake tokwagera kake mwakore kake mwakore ne kiranga chukaki kake usiko wasika bagabo kake barusiriye chiko kake tumabasabere kake tumabasabere kake umanyete usemumanyete ase abantu baligere irimo noniga asito North Mugrango. In fact mwesa banda West Mugrango asegi ugiteye bantu mbaye kongora abantu bose bibaza bagere na gochekere ase constituency ya North Mugrango mwesa banda ali nyansiyonga hakuna kitu abantu bati mugete wana yaki mutambo aterere titoro muskoyo nakigo sabantu barangira wansera ba MCS nabasika barure kisi teko bera asiango mwasendera ngato mayede no bukarakari to mayede na siasa yeneta kana ndo science aba science abanyana robai karanse motuga mo science mo nene akoro kunyamuka nara nyabaro ento kire kwa kanyo seyo kabako obugo mo gakoyo wasara landi ndo lake akawire ngara kidada nyo sanda kende bagukwanekere kioni go bagendere ko mwakireko ko moske murai wense Dr. William Ruto bagendere go sabanga nyore nchiranere umugusiara orokingana njitu moske Ruto wakire kura mu Rwanda UDA asoba chori obobo kena bachori bonde bagendeta steward chanya nsiyongo na nyamaiya bonekera oja ko mwakire sinyo ndena bono na nchire ngota ko musangi lero mo cho berikien ebikoro tobyoka vegete obya soga te chius chira amazi ko moriza
ori osoro na ero chira njoma ile tete monto moke museba na mukaide tete monto musebe bana kirigese mo kwana kwana ga mutare kolete president ga ekiagara asebo no iga omwanje to mwanje president ya Kenya no yomo nero bwate ekebeti ya Kenya nero kwa mwanga ya kobara usi integrere no mueminjere president we kichando teyo mueminjere ekele tenye to ya tigere chukura bono ye kara musamura na yo anyore bitaba to bara bioka biya go sele bobe omweshimwa nyamoko atake ko minjere president bono iga Nyamira University ni ga kwa gachuga no tumugirango ekwame etenene ekereke kioni igwesero yabe kwabosio ekero abamenyi boigo bagendera kogokera ubuya bwetaro yabaraya banene be serikali be kiama kya UDA yani ayoga ite mo mongwana ringo bugatya amatabe gete mo buko kiabe gete mo buko bona ayoga ite ngana ari bugirango ga kwa umuntu bosa ngende bo cyari ngakwa yeri abaito wekabanyara gatamu wekabanyara gachumbi wekabanyara sukai wekabanyara nyumba atiyoke buya bakatwagizani ake kura bosio bobochorio bakobo kagere ko bachitariki 2022 igo murwaneria uyo UDA Francis Amenya agendera kuyakire kokona kubasaba noko bako mosi kolengana na mumonyete marori mo gusuma na wewe na bere ngotengeria lakini no mogoko ngakisire chiachire tingo tengeri bono Steven Nyarike Mbonde Nyairanga North Mogrango county ya Nyamira kibeti gikira buchi seme chiesi bagendete kona kuligirinde chikura batebe ngikibeti talinche nakwana na iwo mukwani oyo mogoteba nga onero tenete kebeti ndarabuga yegetenene tentora manyanga igo kebetenene irego chakore tamagendora kinende negatie chinkwana chiabarai bali bakira ntesenseme yu asogokora chikambeine abaliki wetani 20 kurwa soro bongo rwagusi ageka kiamatukabera etire nigo babere bakonyora maigerio iguru yogokora emiremo y'ubuliki emiya na namono nigo banyartuka baba kwariganirwa maigeria unike ombigia seko gekubwatira neke ICF ekigere sechinseme chimu chibusongo na mangahati ili banyaraka baba koranga banyaraka baba kurwa omaigerio na kumanyanga enchira yekerero ngakia kolekana n'obuliki ngakiba kolekana asiba sabire bali batenelete bitaseni ao byobora lyakurwa chinsemo chiagusi na ime yagusi na ime yense ya Kenya kunyaraka bakurwa libaga kuchiase abaliki ili banyaraka bakonyora maigerio baliki nentu konyora tura maigerio seminjiri gotene nanchi gendre tomuliko ito petrol machini nigabwa toroboti goro ya maigerio yobu na akolekanire Ekiombe getarie ge serikali ge SICOM kubwatirana nekiombe ge International Solidarity Foundation ISF na bigomanga hata nigobara idege karo kya matukabire amona basakiwete ne 20 ye county ya Kisii iri kubasomya igoro yo gukora oburikibwa mangana yechisegi chiginka na bigogosarwa ku mwana munyaruka gukwana maiga yo gwikirania egikarikyo nigo mutendwe kiombe kyo ge SICOM Stella Choki airero byaborewa sabariki gosemewa igoro y'ichinchira cyokoraria mangana yo na kwaigwa ribaga gukwandralia bagwetera semirimo yabo yabotambe. Tumekuwa na training na journalist na waandishi wa habari ambayo ilianza tangu jana ili kuhamasisha mambo ya gender responsive budgeting, na kikuu ni kwamba tumezungumzia mambo ya trauma informed care, kwa sababu tumeona kwamba wanapofanya kazi hii wanapitia stress, depression na pressure nyingi ya kazi ambayo inahitaji nao pia wapate muda wa kupumzika. Na tumeona ya kwamba katika kazi, katika media houses zetu, tunaomba ya kwamba tukue na policy ambayo inasaidia journalist wetu nao wanapata wakati wa kwenda kupumzika, ndiposa hata wakifanya kazi waweze kufanya kazi ambayo haiwezi leta dhuluma na stigma kwa watu wengine. Nengana yairwa kubako no mobisa kura service ya agenda ime county ya Kisii ila matundra asasabire amaigiria ya aikirenegwe kira chingaki erigo konya abarikiabwo esetwa abeire to gusangamo na
abaminto bakorega CSA amagana yoboliki bwa amagana chinyomba chia gutangasa ose practitioners ase media industry basomirwa amagana gender based violence basomirwa amagana ya machiko au sikanete na amagana ya gender based violence boigo banyolire abamanyi esa amagana ya afya yabo ya kiakili ose their mental health ese basomire kubuna mental health ere ya muhimu ese egasi yabo na koinyorigwa igo na barabumbaganeti koinyora afya yabo ya mental health ese egasi yabo egere ntonyora abantu bakotwara stress nechi changamoto chinde chikoletu out of stress na burnout uchovu mwingi wegasi eyera baseko affect even their families and even their health. Igati yabariki nigo bagokiri na kwerra enchira maigiria yo arachikoba konya aso gwikirania mirimo yabo tambe. Ningependa kusema kwamba haya mafunzo ambayo waandishi tumepokea hii leo kwa siku mbili yamekuwa ni mafunzo ya muhimu sana, haswa kwa kutuelekeza jinsi ya kuripoti mambo mbalimbali ambayo yanahusu watoto na wanawake haswa, lakini ni jamii nzima, lakini hao ndio wale ambao wamepewa kipaumbele katika masuala haya. Kwa hivyo ni mafunzo muhimu sana ambayo yatatupea upeo mzuri wa kuripoti mambo kama hayo. Maigiria yo na yengenjo gocha sabariki abanyako bakonyora asamatukabire ime yo muchobo songo asebono arat kunyaka bakonya chinjira bakobeka mangana kuripotira Ensoko TV kuroiga omuchobo songo chinigongo kwa Pethuel Machin Manjito morigiria togotigana no roboti rwa Bethuel Machine gotoswa roboti rwa Deborah Kirbo chingaki ekiombege kurwani wo kurumikia ESCC inigo kia rurugo kurero konene gochia saba Kenya kwenekia bunatibali gochia kobwatoka chibese gochia saba abantu bali bagosaba bakunyara bako chingaki echi abanyanyimbo bakolikiwa Manjito morigiria ntumaitinganja betike gotenwa kolende bono chingaki abanyanyimbo bagochikolikiwa nande nigo ekiombege kia bolira abakenya anyuma nabo iboli kwenekia bunatibali gochikonie nibo yabo banyale bakobwatoka chibese gochia saba begwa bagochikobanga inanga gochikali kubalikira abana babo Manjito morigiria tutunya roboti uro no Mosakito Deborah Kirbo. Ekiombe gyokorwania bokurumikia EACC nigo kiaruro gokurero konene gochia sabe Kenya gutarwaria ki ekerobono kulikwa kwa abanyanyimbo gukagire gochaka bwango iga gwetera sorobotiro yo muteneri bwe kiombe gyokorwania bokurumi nigo rwasomwa na Eric Ngumbi abwasate babuna igatia beboli nigo bakonia chini bochiabo gusego koleme chango elio kolikia abana babo engana yabere yo goichania mono. Yes, mass recruitments. The commission has received reports of parents and the guardians resorting to fundraising, selling family land, and sometimes exhausting life savings in desperate attempts to secure admission for their children by bribing public officials. The Commission reminds the public that bribery in police recruitment has the potential to undermine merit, competence and accountability, with consequences that extend beyond the individual recruit to the society that they eventually serve when they finally finish their training and are deployed in various functional areas to discharge police duty. Ekiombe kyo nigo gyakurira abasae gwitanga kurwa saba kurumia bo bakobaliere ira yo kobalike miremo na kugikiria okoro kwa maki asebona tebabuna amaki nigagosirio boene no boroso asense moyo kolikia abanyanyimbo Mahmud nigaboli abayiboli nabasae wakorobote cyabisi cya EACC asebona ababisabali bagochye kolikia abanyanyimbo baboliwe gutantira nako ira maki. That the commission urges the public to desist from any form of bribery in the upcoming recruitment process. Candidates should not offer any bribe, gift or other favors to influence that recruitment. And any suspected case of bribery in the recruitment process should be immediately reported to EACC or other relevant authorities.
Ekiombe kio nigo kiagenderete kwirania chibese cia Bakenya icho cia Sirita State County na kwire gitambo kiro asaba kurumi asebono baruro gukuliro konene guchia sonde bwensi gutumika certificate chitari chiekene asebaratie kwirania engeria yabo that have been paid under illegal contracts, including tenders that have been awarded to individuals and entities through fraud and a conflict of interest. Supportive jurisprudence emerging from our court is that where a tender is tainted with fraud, any public money that is paid pursuant thereto is recoverable in full, regardless of whether the work has been done. Deborah Kirbo, Ensoko TV. Yake giba Deborah Kirbo aigane Ensoko TV bunatebire na namurende twarikiro mbigyo ko ligeriye mbwana ko ruani ubukurume na kagendete gukwana tokogenda busyo mu waziri bwa mangane chinse chisco muske Musalia Mudavadi nigabwa tukiroro boti rokoro kyanga kie ense ya Kenya gendete gutwaro bwa matene chinse chiyetana ina aya nigachire ekere ense ya Kenya anana mono egendete kumuri kwa mono ne chinse chire aba mate babo maiga ya ense ya Tanzania korobo choli aso mwalimu yomo somoro kyo yomo nyara kwa gusiribu gimabwaye na namona saba Kenya bagendete gusaba serikali nyara kwa bagenda so bwango eliokoranga ya nyara kwa bage gukwanira na ne chinse chyo koranga abakenya banyara kwa babakonyolisi kekera bali chinse chyo naboiga ekera abarwaniriri babere bobo na bwo mwanya bantu Nicholas Oyo naboigo oyo kurunga Bobu Njagi banyara kwa bagochererwa asense ya Uganda kulende mbaigolero no bali mense ya Kenya na nigo bono bwa mate bokororekana igati ya bali batonchukana ine bokororekana bwatamagana Musalia Mudavadi aya naro akwanire gokwana kurwa ase amagacha manene ye wizare yo mwaziri wa mangana yechinse cheisco Musalia Mudavadi waenekirie ense ya Kenya nigegendete kubwaterana nechinse cheisco ase chisekta ao. Over the past few months, the ministry has had several engagements that speak to the 8 thematic areas of Kenya's foreign policy, including peace and security, diaspora diplomacy, economic and commercial diplomacy, oceans and blue economy, environment and climate change diplomacy, science, technology and innovation, as well as socio-cultural diplomacy. Chingakie checho wizara eyo nigo yakwanire igoro yogochererwa kwa baigereri babanyabantu Bob Njagi noyo mwabo Collins Oyo imeyense ya Buganda abo babwatugetwe bwangoiga. Immense importance to our relationship with our neighbors. We do not interfere with the political processes in these countries. The right to political participation is one of those rights that is germane in the province of citizens of those countries. Kenyans do not vote in Uganda. Kenyans do not vote in Tanzania. It is the role of the citizens of those countries. But lastly, on the comment again by President Museveni, my response was with respect to his assertion that these gentlemen were placed on a freezer or something like that. That's what I was saying was a metaphor. As to the reason for their arrest, I think that is very, very clear. They were arrested because of being part and parcel of a political campaign of the opposition or on behalf of the opposition in Uganda, something that I think the Ugandans could have felt falls outside the domain of their rights. Nonye nabo wizare yo yaenekeirie amate yo morokia oraswa imeyense ya Tanzania na gosiria obugima bwae chinga kichobo chori bwense yo una nige goche kwenekia nkonyora bare obwene bwabo. Ensuring that we can be able to get back the mortal remains of our compatriot. We want to assure the family that we will not rest. Our mission in Port-au-Prince
is also working very, very closely with communities and with religious leaders to be able to implore the gangs who may, in one way or another, be holding his body to release it to the Haitian National Police and onward to the Kenyan deployment. And we have not received any mortal remains of Kenyans. We have not had information with respect to funds transferred to families from beneficiaries. With respect to the oppression, answer is, just like the Prime Cabinet Secretary mentioned, there is an ongoing trial. Nigoboigo baruro gusegeta gochia saba Kenya bakogenda chinse cheisiko gokora emeremo korengana nerichiko rie chinse cho bakogenda. Productive mobility, productive mobility, so that you are going there for a positive purpose, to contribute to the economy, contribute to your well-being, and contribute to your country's economy. So maybe that's the phrase we might want to start familiarizing ourselves with. Goripoteria Ensoko TV kurugaiga asomucho Nairobi irietariane Linet Nyambane. Majito maligeria tugotigara no roboti uru musakito Linet Nyambane kurwase county ya Nairobi voigani gotugoska wengo ikasi nsemo cha ukambani chinga kyomora iwense ya Kenya agenderete itaro yaye na boigaba boliria abananchi bechinseme icho kwenekia bunabo ko mwabaro bukoboko kigarana chikubanekeria amagendero igati amagendero no kubabekera stima nabego kubagacira chindoche cyamachi Majito maligeria turanyora chinkwana cha umuraibense ya Kenya cross street ya kabiri. Itaro ya matuko anayo muraibense William Ruto imeyora gongoro abo kambanigo ya chakabene litskolia rero. Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni. Kuna serikali nyingine imejenga soko 10 hapa Makueni. Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Ruto nigababoli abamenyi bensemeyo kumubwatesia irikolenta magendero chinsemechio asababoli kwebekale nabarayi bali bako yemerie serikali yaye nigara koretaro ya Sech County cha Makueni, Kitui amona Machakos. Nigabaliere irayo chikorenta magendera Sech County echio asaigora bene baraya Kasikeu na Mikuyu tingakia cha kyobwaga chibwe baraya emali ukia orogongorwa Kibwezi. Boigo nigarwa chitaito dir chiri bwiberemia ya mone 40 guchia saba menyi bensemeyo. Wale majamaa wengine ni watu akili yao inaanzia kwa ukabila, inapitia kwa chuki, inakwama kwa shares, inaishia hapo kwa mambo ya ukabila. Nyinyi mnataka tuendelee na hiyo barabara? Sasa kama mtu asubuhi ukabila, jioni chuki, jioni ingine shares. Sijui. Hiyo watu tuazamisha asubuhi ama tutawangojea? Asubuhi na nini? Asense mayesi nyomba chirigo lilianse nigomora ibwense arwa chibilioni kominemo echio chigo chia sobwaga chibwe nyomba chiribusato boigo nigarwa chimilioni 50 ebere echio chigo chikwaga chichiro 10 imeye county ya Makueni. Tumepatia pesa shilingi bilioni 11 Makueni County. Tunawajengea nyumba 3,000 ya kwanza. Nyumba 3,000 ya kwanza inaendelea. Mimi naenda kuzianzisha kule Makueni, kule wote siku ya leo. Na tuko nazo sehemu mbalimbali. Soko, tunajenga soko 10 mpya hapa Makueni. Soko ya hapa kwenu ya Kasikeu, mimi najua ya kwamba tayari tuko na contractor, tutawaletea ajenge soko hapa na tutawapatia milioni 70 ya kujenga soko hapa Kasikeu. Nigobo igaba boli abamenyi benseme yokogenderera kwelikia asomoroberio sha asabane kirio kurwaligwa na konyora mayo bataligwa kana besende yonsi. Alfred Mutua uyoromo waziri oleba nigamo kobokomora iwense asokogenderera korente merobero ya magenderense moya bokamba. Na wewe Mheshimiwa Rais, tunajua kwamba wewe vile umezunguka nchi yetu ya Kenya. Wakenya wamekuona unafanya kazi na tunajua utaendelea kuunda serikali inayokuja, tuendelee kuweka miradi katika Ukambani. Tunakuomba, tunajua unakuja siku 4, lakini sisi hapa hatuna haraka na wewe. Hata ukikaa wiki moja tuko sawa na wewe. Uendelee kukaa hapa, tuendelee mbele. Tunasema mbele iko sawa. Deborah Kirubo, Ensoko TV. Mbele
iko sawa. Debora bijamona soro botiruri kira nubu na etaro yo murai wense agenda tutarase chinseme icho cha Easter gose mocha yense ya Kenya asane mono agenda tukukwana nigesakukia abakamba na mono asechi county chirichi abakuchi abakamba Machakos Makueni na boigo na Kitui mwanju muligeli toko agenda bosioni go Caroline Mausago tebanga abalimi bikemelikia avocado nigo bono bachira sobwamo na korosie kiombe ikira chikoba geko bakonya banyara ko baba kuligie chiro na mono kwerusia kurua seji broke bakale go teba niko lichikale ko bachi tongoro jirense mono na mono nigo batebire ngani bachiko baba ko bwaterana na kuligerelia boigo enjira baranyare ko baba gokinia ekemelikia avocado asoko nyora nonye na mariogo na koranga banyare ko bagotanga uburwire bonde bwonse buli bonyara ko boko leta umuchando uchia sekemeliki kia avocado. Caroline Mausa totebia ngo igoro y'ubulimi bwe avocado. Abalemi bekemeliki avocado kemanyikanete buna has avocado nigo babwate bono keri bagochengera magaga yogo chamo na kubwatana eliko ligie chiro imena isiko yense ya Kenya kubwatekana nogo kea kweli goli ibare ko baba konia gochia sechi broker. Miti yenye nimepanda sahi kwa shamba is around over 400 trees. Na niko na plani ya kuongeza sababu nimeona faida yake. Like the last 2 harvest nimetoa nilikuwa nafuna kilo 1,000 plus which is a ton and over. Wetera sekiombe kiageti cha Hasa Avocado Cooperative Society nigo bona abalemi banyoreri bagali abene lyo gwesemia igoro yo gosimeka nabo igo gutumeka kwa mariogo gochia sekemeri ekyo nabo igo chinchira cyo kolenda liroba kwenda tusukuma sana ndio kuanzisha sako ya geti cha Hasa Avocado Cooperative Society kwamba tuligundua kuna brokers wengi sana katika hii biashara. Na brokers wakija kununua, unajua wao pia wanataka kutengeneza faida kutoka kwa ile kazi wanafanya. So ikabidi tukaanza wase kama 8, tukafikiria tukasema ni afadhali tuungane wakulima wote wa avocado, tuweke chama ambacho kitakuwa kinatusaidia katika uuzaji wa mimea. We have been trying as a cooperative, as a SACCO, to get how we can reach even His Excellency the Governor, so that tumuelezea shida zetu as the farmers. Atusaidie kututafutia space, hata tuweke pack house, mahali tutakuwa tunafanya mambo yetu, parking na kila kitu, ready for export. If we do that, our product will be marketable, haitakuwa inaharibika na tutakuwa tunajisaidia sisi wenyewe. We'll also create employment and other things. As a ministry, we are trying to tunawafundisha spray program na madawa ambayo wanastahili kutumia. Madawa inafanya kazi. Ile madawa inatumika kwa avocado inafanya kazi. What is important is to follow the recommendations ya dawa. The intervention ambayo tunafuata, tunajaribu ni kuimprove soil fertility. Tulipoona ile farm ya huko chini, mliona ni kama haina hizo nini, hizo pasture kama hii. Haina sana. Why? Ukikombea pale chini na hapa, pale ni more fertile. So when there is more fertility, hata hizi pasture mites sinakuwa suppressed. Boigo Moseneto Mochore esio kenyuri ni garuro gochika gochase ewizara y'oburemi enyare ko bage kubwaterana na koreta umuroberio eligo ikira abaremi gochalia se chinsemo ase binyoroime elibabe bako basemia igoro yo gosimeka ekemeli ekekia Has Avocado na boigo chinchira babwente ko baba gochirenda anene mono boigo ko barigeria echiro. Wish to appeal to the Ministry of Agriculture through the Agricultural Extension Service officers. We even have a bill in the Senate that we are supporting that seeks to establish a framework through which these services can be effectively offered at national and county levels. We wish to appeal to the ministry to intervene
in that case, so that we have our agricultural extension service officers go down to where the farmers are, because through the local administration we know where the farmers are. That is the channel we used when distributing, so that we're able to support farmers, make money through supporting through growing of the Hass avocado in this region. We need to really conduct enough civic education for farmers to know of what benefit the Hass avocado has. Koruabo machoge ginkoripoteri Mayane Soko TV literia Nemausa Caroline. Manjito muriria no robotirwa Caroline chinga kia tebigoro ya Hass avocado na wegana mabodi yo minto Innocent Onyango gusona kuri avocado itimeti manjito muriria useno yesimegete na boigo kwana kuyiria omanye guse na kigo test Diana ninga yetomire na baba mama na erenguruka baba ono Hass avocado ninjenye muligeli muirire ntetere nanjete guchisimika lero no tabule ntetere ngole metenero okwendo tongeri okemere. Okay. Manjito murigiria tugosika mutwe na wigana goswase county ya Mira ebyombe bitali bya serikali bya Philemon Mura APM Foundation na bayigo Douglas Orutwa Resource Foundation, Living Hospital Light na Hope Initiative anigo bya bete biko bwatoka obokonyi go kya saba minyibeche ba Nyamira hangemo na bali bamyata sinsemo cha township ase babete bako babwatokera urwalia abo sabwa maiso manchito muliria nabigo bakaba bakurigererwa amaroire na bigebe mbibyo manchito muliria turanyara roboti rwabetero kwariganwa no Musakito Steven Yarikembone Cross County yo Aseri tukori gatatu nigo mubaro monene bwesoke abamenyi be ward ya township konyoro bweni bwabo sabwa maiso obwariganiri nebyombe bitari bya serikali bya Murara PM Foundation, Douglas Orutwa uyo manyekene Resource Foundation, Living Hospital, Right and Hope Initiative nabayigo ko bwatakana nenyagitari yo munyagitari Enoch mrenjere yemo yo kwendera kwirane okoboko wase yamate anene mono bali abasiriri amaiso ase banyora libagali yo kwenyorera ibirore nabayigo bosemi Philemon Murara PM una resource adebire a program to bwata iga is a free eye clinic muroje buna bananchi bajira so bonge egasi yansire buya abari bayiwe birore bachireka abande mbandira tagoja igo yene gas to gokora asoko give back to the community una tuara achire itukuria gatatu iga igo tuanyorire obokongwo bonene ora se county yaito abantu barware tamaiso abanyagitari yawate birenga 80% abantu barurira bataite birore. Douglas Rutonka kuseli sosa tubwatira ase program ye tugende twakojera abantu baito leoneli tukulia gatatu partners tubwatira in this program so yo minto Philemon Murara PM Foundation ya Noel toko work together ne foundation yane tubwatira kabisa tukalika abageni aba ground korwa partners bara Lions Hospital Light Up Initiatives abuna utwalete the ground igega bakonya abantu baito asoko kolegasi yo gupima pressure ebirole na ntugwatera nyenyegetanere unabona kwegasi turega iga Enoch nyegetari ya enere nsa nento bwatera ntenere kabisa asoko pima abantu pressure na gupima magana yesukari the partner inge to abeto okana na barufu kormai Cosmas Zuma. I'm the founder and CEO of Light and Hope Initiative. We are based in Nairobi, and since July we've been doing vision screening in several parts of the country in different counties, and today we are privileged to be here in Nyamira County. This is our third day of screening, and the last 2 days we've been able to screen over 1,000 people. And in other places we've been going, we've been finding like about 3 to 10% of people we screen are the ones who need the vision screening glasses. But here it's a bit different. We've been able to see that over 80% of the people that we screen here, they need the vision glasses. Bagokwana hekerekyo ni igobo ene kiringa gati yemechando yabeirege koba mono hasa maiso na mona obotumeki bwerioki anene mono chingo ase chichikoni genzo kiagerere habange
abange babo amaisabo gukora bono rende na batokora abantu baito mubwato bokombwa amaiso naende abantu ababwata amaiso services bakoe no gochekwa amaiso oyo konyoro bwate problem ya atakire biroewa for free tari wakana mono ogotumia chinko ne erioki ase chikicha chire poorly ventilated smoking twanyora nonyonye konywe sigara oyo more koma konywe sigara n'amasomo ainaro basomi korengana n'abamenyi abari bakwana n'Ensoko TV igo bereire obuya banyareko bagosirwa ase birore byabosa na kweranga mbare gosoma buku lakini ase bono mbare ne kibakogokera mbacheko baba kogendera gosoma buya chibuno mulisia kwanya na strain it is so much aso gosoma lingana ne Nyasaye na gosoma lesson na kulika lakini na irane ilio yo minto morara piemi nelisosa ngambu ya mona asenye njujo kutokorora ngambu ya toretere birore Philemon Morarapiemi oyukorie kerugo kyo seneta se county ya Nyamira nabo igo Douglas Orutonke Orisosa oyukorie kerugo kyabo gichora imeye bunge ya West Mogranko nigo komo babire bakubeke merobiri mineyega iriyo kwene kingango konya bare ya Matebosio Steven Nyarikembonde Ensoko TV county ya Nyamira ya mono Steve Nyarikembunda sorbotiruruya na mono wakatari gosoma lesson bono na chacha gosoma na gutukurie Biblia tokwenda busio umubunge bwensemo ya Keri amini ya Isiolo South umubunge bwensemo ya Isiolo South umuske Mohamed Tibu Bidu osiri bwima bwaye na nigasiriti bwima bwaye kiragenda tekonyoro buruali asenya gitalia yemo aiga asumucho Nairobi Monchumuligereri bunolo chese screen yagwe inere bicha yo mubungo yo Mohamed Tibu oyuno mubunge bwensemo eli ya Isiolo South na nigale umubunge bweli Tanganyika se bunge nene ogukukwa ni gokwaraletiwe no monogeliwe bunge nene muskemo sesemasika wetangula oyonya tukaba gateba nigo bakumunyora sobokoreri bwa yaberega gakora se bunge yo na nigasire tibu gimabwa yakiragenda tekonyora buruali asenya gitalia yemo aiga Nairobi Hospital ase anene mono aruwale tasege kegeke bono igani gairero mubaro bw'abajumbe bali banyareka bagusiriye ubugima bwabo kirabale ase bunge ya bono iga nigo basirira ababunge batano bajumbe batano oyo mogale omo senator Kulo Maalim Hassan oyo Banisa oyino yomo bw'abajumbe bali basirira ubugima bwabo insiye bunge ere asobora ibo murai Dr. William Ruto, Charles Ongondo Wero Kaspul, Moses Malulu Njendi, bwensemo ya Malava, William Kipkoriri Cheptumo, bwensemo ya Baringo na Boigo, waniga Tubi Mohamed Bidu, bwensemo ya Isiolo South. Mwanchumuligereri kuno kukumanyitwa kumanyinga umubunge bwensemo ya Isiolo South, oyo korukwa silieta Tubi Mohamed Bidu, nere onyaraka wago siri obugima bwaye. Mwanchumuligereri toko enda busio naro oyase kiombekeli kia United General Assembly gosoba mabwechinse na gikubwatera na kilikia United Security Council boniga nigo kia mochoro musubati VB Okowa kuchikobabu na omona chibina ase kiombekeli korugunga ICJ keliye korugo International Court of Justice ase bonoiga anyatukobaga gwakiruchikura na muswati yo Kenya ase lieta VB Okowa niga chikobaga koba omona chibina ase kiombekeli kia ICJ na niga nyatukobaga chorwa ne kiombekeli kia United General Assembly na boigo na kilikia United Security Council na bonoiga Okowa niga chikobaga koba ase kiombekeli kibugate abana chibina ba 15 ba ekiombekeli yechinse egoseke gambere kenene gie kibugata neti chinse na namono nigachikoba arona gokoriga sigwikira omwaka obwo mwaka mwechiri bubere 2022 na omugwikira omotienyi oga kabere bwo mwaka bwechiri bubere 2022 lyachikoba akora emirimo yaye igo nigikakemia kebere omuswati yabere gagochoro guchia ase ekiombekio kia ICJ buno mona chibina VIP Okowa nagonga VB Okowa nigobono abetega gochoro Diana musubati ochire International Criminal Justice Court barabla nakira na muligere nando bosibwaye baragotebanga I don't joke otebire tinditageti gosoli Diana agateba nigakiri tuchikuru mwanchi mulili wikirabu twabire to kumanyali agendete gokorekana igati yabo no gusira ku mubungo yo Isiolo South bina twagotebiri na nigotoko endo mutimo kumusini tokoirana tosoe asensemo yechigazeti. 2022 to 2023
Eye Nensoko TV Oboroso bw'umugusi obutindi n'obusumbasi amate ninkikere tokore asamarieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center. Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonso na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road. Ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togo konya abantu buna umwanafunzi orenge kwende university ongere gutumia amaruna mariogo yogotindi amosariri wano yaikireke wango guikaru aligo. Kwanya oroyo onde orenge kwende kanisa utigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari. Erio twabaretaga Betami twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichiburyo gukora kingatare icyobutindo obugima n'urugendo rubwatamange amaya namabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga nabaya eteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ikemia kasta ngachaka ngotiferpo ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twaliro bale wana wachagete aya nime yo muroberyo bumwenori kirali tukule Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bw'umugusi chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselibwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ko cy'umugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'umugusi boigekerwe umugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse nakobeke TV yaho kwene kingangwe somye uregekoro cy'umugusi wetero murobiryo bw'igekoro gito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabanye nabanyika Eligo kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi Kerali tukori aramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira Eye Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero Nugane byome bitingu bitari kuboneka na kokota bwango ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo korali bya asemermo yao company ya Davis and Shotleaf nero munyangongo asika kimyaka 52 na kyanda asobonia bwebyuma ao byobuye bwekerengo kyayigoro aseriguliriya nigo bakonia chimota chipambu cyamache icyo gusyarire bimerya mache chigenerator chisola panel amone chimashine cyo gukenura mache ngwagacha bari swimming pool na kugisibya ngoni baramalyogo yo gukenura mache asumu cyo busongo Davis and Shotleaf nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayarigiranitie negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645
gose 0711 079840 gose 0711 079324. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Uya kigimo mwanchu muligelibwe Nsoko TV umurubili Nsoko bwakire bono togoso asense mochi gazeti dayana ngonte byali nigata itakuinyulilingana lingana limwe mulili tukulia lero namono anyarko ba kuinyulia kera kuinyuri tumaye goswa asechi gazeti na ukumanyinga naralia liagendete gokorekana mbale bali batuma na arochi message cyabo dayana liriko totaragenda asamaya na barabungo chirora turenga norulioyo banyarko bagukwana na intu yasemambia bono wetera so jumbe libanyarko bagutuma gocha sigeta seni gitu gye Nsoko TV semambia bono kora twalingana limwamu Manjito moligeria na ndira njitika nkwarigania sesemo ya magaseti tunyara togosanga osechi gazeti kurende ringana ituri mwamuri tukolia rero no kolinyora somtanda wito Facebook no tolibegetega gwo manjito moligeria yagotebanga emboli ni orokia okogechugwa ekeri ikiwase chiro te konyara gutanga konigwa kwae no onyomugoli otokire manjito moligeria emboli nero erietandire gwatebete korokwa yesu be nero nande ni sigitinero reno mwanjito mugere ni ngana turi tukoli gotebanga emboli ni arokyo kagechiwa kwae ekero yikiwase chiro tekonyara gutanga okoni gwa kwae onyomogoli oikire Baiti mwanjito mugere yenkiringani rito orocheri goteba gusekiringa kiringani rito nabagotote ya somtanda ito Facebook na bega sina baiti studio tunyare tugusanga chinga kibondo chomo sobigeso no are asomutanda ito Facebook te Nsoko na yemo nabayigo nyachoti nyachoka munga atebanga present Rogers Nyarikia atebanga kwa Amsterdam Netherlands no ndime yakina Kemi Phyllis Aiden Nyariki, Maya Nyariki, Antona Gori, Kerbo Pande, Elvis Opande, nabego autebanga Litunda Green, Moikoyo John, Alichon Mayaka, Ramikyo Bubana Bane Nguchane Basomo Manchito Maria, kwatenga basoe asomo turoberio, nande batuwale litukuligia. Mwalimu Nchimbo, autebanga Mwalimu Nchimbo from Nyangusu, Lige na Boigesa Village, no alimi yomoroberio, auteba wakire buya from Nyangusu, Lige na Boigesa Village, tumekushika, sawa sawa. Nabayigo omwalimu Dominic Nyabutate bakurwa Keombwa Masago Bez Tiondin mbaka tamati Hilali Mosiyo Magote bakurwa Kange Miguikalia Manga Rio Manga Keroka ime Nsoko TV noare enengo yobo kuma kesi badaye ateba from Kitutu Masaba Nyamira County were represented Magombo Chiduka nabayigo Dolphin Morake onamoboli libolianga ninkiga kogero mwanjito mugere onyaraga kunyora ababisabaye tubaite abantabange bagotebanga oinomo bisa abantabange bagotebanga oinomo bisanje tindaitimanga nae tindaitikuigwa no koigwerie tariaye kurendere utambiga gotetebyanga oganithi ababisabaye tukurigia nabo bagingo mobolinga ninkiga kogera gotebanga kitu chenye my enemy alinifanyia was my aunt but I want to mention her name. Alikuwa naombea sana kila siku, alikuwa ananifuatilia sana wherever I go, hata nikiwa night shift. She was telling my parents I didn't sleep at home until one day akanimwagia maji yenye sijui ilikuwa maji gani. I told her nimekuachia Mungu, but hiyo siku akanifungulia njia nikapata kazi nje ya Kenya. And that's why I'm always praying for my enemies. Na siwezi waambia niko wapi. Bia mono musani yugo osoke Dolphin Mora Dolphin osoke siko nagateba ne mono kero menyiri umuchibu muntu laboraro lebitage nonyene kurwa singa nabona boranyore bitage mugona gukora ne bitage telibya egento kelio taramanya mwanchu muri kale ni usinda gateba kurwa nyamakuru to niko ndani na niko na Grace Umbat Kebason Bosire Fred Nyandieka Musima Emma Umuoyo Onsembe Kennedy Masese naboigo Linet murwa bagateba noale ime ya Nyamira County tigatogenda sese mu gazeti bali tukanya tutarakwana na ndendo maetenchiro ranyore tutarachisoma chira se mtandao bigo tugosaba kwabera tokonyora chinga kinande nabo tokwirana tunyare kwa ba tuguchisoma asenchire wikeno mwacho murigiriri obosibwane
na boligerete chigazeti buna chire ase asibono igachia bono mambia to chakire se gazeti ekorukunga The People Daily bakale batabanga Ruto's check up abroad, Kenya's reality check at home. Abwe sababa tabanga umurai bwense era kera ruwalire gakogenda chinse chisi ko chikonyo ruwalire lakini aba Kenya gaiga sense ito ya Kenya muchando nororo ebichanira abu na bakora umunasi bunarabu. Diana tutirimbuke gazeti nera ligurunga The Star bagoteba headache for Gachagua as Uhuru as in Mount Kenya nga niko bono mutu cyakire ko mwati umusike Gachagua ekera umusike Uhuru Kenyatta anyale ko bagagoika asige tuno kia Mount Kenya getuno kia Mount Kenya nikebwate abamenyi bo mulimo yo Mount Kenya mwancho muligeli nando ko ligeli se gazeti ya Taifa Leo nere batebanga buna Raila mubwatetie omo swatio yo mogoika asenga yaye umuchio Dandora na namonekera batagete kulikikia makia ODM. Raila alivotafuta ODM usiku Dandora yachete kulikikia magia ODM sesemo ya Dandora na nigo anamona na ranga ne certificate yachete kwa bage kubwati gukiraro mwancho muligoli go chase Business Daily nigaleta banga Kenya to ban electronics imports over 12 years old igo ebintu mbire kwa tokorete rugo igachisimio kanyora chietani miaka 12 kwanyora jire dinjiri jikwa mumachi iga chia kole miaka 12 gonje jikolige miaka ya ene lichibwerete gocha ines semo yobo ncholeria okonyora bwataga iPhone lakini kwanyora iPhone yaku gakare igo miaka 12 tali electronics chioka chisi mitwaligereria no ne binte binge chi radio no chiri gatiabu chi fridge okonyora tokolete ruchi fridge kurwalia chirezi second hand no nyene chi machine chitocha twate bachikuru kuchi printer nchiro okonyora chiri serviceable chi atumikira asegete chikoleto njena bure ufoma itenandite koleti kaika nyomba te koleti ni miaka 14 mwancho muligereri bagatebanga ense ya Kenya bone chiko bage gotenenia okoletwo kwe bintu bine bi electronics bietanire miaka 12 ase gazeti ya The Standard ni ndo chekali batanga weak need diplomat batebanga amarua yani gara mororo mono nande garo sete uyu no mubalozi gose mu waziri wa amangana ichinse chisco Musalia Mudavadi bunoro chekaranste abu mwancho muligereri negati yali tubwata ase chigazeti ase mambi yabono na ni ndo chomugano gale ase gazeti ya The Daily Nation our torture ordeal yani emechando yaiteli tweteretekera tuarenge ense isiko abu aba okwaneroro emechandeli baeteire na abuna nene mono bagaweresera nkikilibanyara kwa gwetera oyu Nicholas oyo na Bob Njagi ndo chibicha chiabo gabo na bogwe chorde se gazeti iliyo tete gosoma iliyo nyara kwa kumanya amange anene mono nuruche musikera ila mulodinga bado nage ndete kwa headlines se gazeti ya Taifa Leo nuruche bakale kwa tebanga Raila alivotafuta ODM usiku sehemu za Dandora tuchake ni gazeti ya The Standard Diana na chakiri ne gazeti ya The Standard igando chibakaleta weak need diplomat mwancho mulimuna nabatebya atabanga niga maru ya omo waziri bwa mangane chinse chesi ka korolekana ara mororo na ndaro setemono asibagate abu mu waziri oyu Musalia Mudavadi boniga niga gendete konyora okugikirigwa korwa ase abantu abanga sogukira kwaye maega ya Kenya bange kogendera konyora emechando kerabale chinse chesi kichiri cyaba matechito abateba kurwa bakenya ko wochererwa chinse chesi ko anemone sese ya Buganda nabo igo abande goitwa ase enjira yo makweli yo bororomono asense ya Tanzania anemono bakwanira umworokia ulio nyara kwa goitoro abagateba bakenya bale ase chinse chesi ko ne batebe serikali nigo yabatigire na ande bono igo yachakire ko bage korangelie bali bakorwa babarozi nakoba ayendegelie gorukunga ukochika igoro yo abali bagendete ko okoligende gurukwa okurobekana na ande boigo niga kubwatanirwa na kiliba tebanga nigagendete kogokia abarayi bechinse chisiko nibaga akobekese ense ya Kenya bosibono igaba tebanga muske Mudavadi ese gazeti ya The Standard wata niga kubwekanirwa noyo kabeire Marco Kabere Marco Rubio bwense ya America nabo igo olibwense ya Russia kurunga Sergey Lavrov oyibata ese chinga kichinde nere obwate ebikorwa bibwekene byaye bagaleta bagaiga mugano inigole ase page ya gatana limo na nemono Diana garo tatebia yale se gazeti ya The Daily Nation mona twa basomera front page nabo konyara kwa gokumanya ngoko irande ase page ya gatana limo lakini ngoko tebinde magana na ale gaiga kwana na Martin andati ne gale umutatibu wa magana siasa nabo igo indo chega iga umu professor goso moroke bwichi university umu professor mashari munene nere abateba ayaya nabo igo umu
Professor Kurunga Gitile na Ituli nere oromo Professor Sensemo ya multimedia mbabwata mangana bakwanete ni chibi chanchire ga chikoro kibobi Bob Njagi na Nicholas Oyo abanya tukababa kwana nabalikia mangana litukulie goro mwacho muligereri mugano inore na nego yobwati tole igobwe kaine by the way buno yo na role front page ya gazeti ya The Daily Nation. Monjito Mwigiri ase gazeti ya The Daily Nation inoro mugano monene ho Bob Njagi na bigo Nicholas Oyo hababete bakubwatwa samatuko 35 matuko 38 days babete bakubwatwa sinsemo chiria cha Uganda asitokuma ngo bete bakabikwa sakendo every chime kore no Monjito Mwigiri nigo babete bakwerera ali banyarite bagwetera nabo ngo kubwato kwabo abigase gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirera igoro yokolikwa kwa banyanyimbo kugo chigo kolekana Monjito Mwigiri nabo ngo chinkwana chiae muraiwe nseria ya Uganda Yoweri Museveni kago kwanira igoro experts kurwa sense ya Kenya ababete bakubiko byara asoikerana asinsemo chiria cha Uganda abari Bob Njagi nabo ngo Nicholas Oyo nabo Monjito Mwigiri gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirera igoro ya Chisemi asokomanyigwanga amadeni naroro Monjito Mwigiri chiko kumanya sobwagale kurentika turaligirio mugano oyo Bob Njagi na Nicholas Oyo asokomanyigwanga nigo babete bakobera amatuko 38 days kose matuke 30 na atano na atatu babete bakobera sinsemecho asokomanyigwanga nigo bari kogenda sensemeria ya Uganda asibari gochia komorora bagotebanga nigo baguchikomorora omurwane libyekerogo asinsemecho na ndige ntukiagerete bakagenda nigo konye baramenyire asinsemecho emyaka 15 kolende bakanyara bakwirana kalendo Monjito Mwigiri na chita sianti anenka mukwani nkamanya samenyete na namonkwira na ndechiko mukwani ikabanga Nicholas Oyo na boigo Bob Njagi kabako genda sinsemecho mbabete bakubekwa byara nonyechi passport cyabo cyabete scanned bakanyara kabagutaga ukirose boda bakabekwa byara asaba otebanga nigo babige tuo byara nabanyanyimbo bakaba bagoitwa bakaba bakonyora chingoma chintindi chinga kecho nabego nkwerera baleri babete bagwitira ekero balinga sagu babiseta asaba otebanga sinsemecho nigo cyalingi chinkendu endugyo kabare kwegunero ngoli nabo chingende asiba batebanga asayuni garenge amwamu bakatebanga igo bayire twachinsemo cya Kisenyi asiba beta matuko 23 days bakamanya bakoirunande asande Monjito Mwigiri orobotyurwe esaguriye mto Innocent na nabachikoro kwanira segazeti ya The Standard no konyoro mugano yo asegazeti ya The Daily Nation page ya kabere ne page ya gatatu peji ya kane no mugano yore igoro ya Njagi na Oyo nabaganye ko bakobana bagateba matuke 35 na 3 sense ya Buganda bunarenge ayo gukumia nande niga bateba bayire tugoikira asekambi yabana jeshi mense yuna Diana gotebya egento bakairu nege kombe kirongoli ne chingende mubaso gunendagira ya mubaso na nemono Njagi ekeranya arakobaga batebe kerenga kemende gachaka muburukani agaikaga tiga koli endagire yuna gachaka ko kuba asama sabo namono gaigando chena Njagi na era goteba ngachinga kichinyinge nigo babsibetwe na kubekwa se birugo mabokabo na gusibanirwa ne birugo na namono asikilia teba nigo bare ko babakoboli kwa maboli amange igoro y'abantu bamanyete no nyene se chinga kichinde se chigurubu chiribale chia WhatsApp nigo bare gocha baboli gunga nkikegendere tororo namono baboli gungi bare ochikokora sense ya Uganda na niga bateba basibire goikira amaiso mbare ko barora na namono gaigano bakoeresa bagoteba nga sechere yu ya banajeshi tali aba Uganda boka basibire agoteba nga nonye abamenyi bechinse chinde buna kurwa chinse moje Nigeria mbaroro niga bateba nenseme ya moyobororo na nigo bono igateba nga chinga kichinde nigo egotebekana Oyo igoro naruchiga kwa nase nyumba ya moyobora lya tebanga nonye nabanyanyimbo ba ense ya Uganda bande bachetega igase ya Kenya kubwatera nabanyanyimbo bense ya Kenya elikorwania ekialegia genzi ekera korobekana naboko nyara ko wesomero mugano USPG akano nyara ko bagukwemanya ngaki banya to ba inse ya bete inse ya abana jeshi ya bense ya Buganda amatuka yo 35
ng'akiare kororekana na ndo mwancho murigireri na bokobwati mugano libuna nabate yorengese front pages bakare bateba nigo bono Muske Mudavadi bateba tamanyeti kende gionsi iguru yamangana yechinse chisco na niga abakenya bangi bagendete goteba nigo baendete gwetera amakongu inse yechinse chiri chisco anene mono ese bagoteba asebwango iga abanyare ko bakorora bakonyora umichando kurwa sense ya Uganda na Tanzania na nige ndeke Kenya reko bage gwasioli na korokia ng'aki Muske Musalia Mudavadi ataramanya kende gionsi iguru yogokora emirema ase ewizare yu na ni wateba ng'akurwa serikali ya Kenya kwanza eiro burai niga abakenya banki banyare ko bagwetera amakongu nechinse chiri chitwetanaine na nde igentegeria korekana nga abisi kurwa sumuchio Nairobi etalikonyora ko bage okorigende kuruko no kurubikana gose gukwanira chingane kaminecho na namone kilibaga teba gaiga gazeti ya The Standard nigo bakari kubwaterana nechinse chio kororekana ko taka kubatebye kenanga abakenya bayende gusumbuka omo professor bwe mangana history umusharia munene yawatebanga ese birengere byaye niga igenetenga Muske Mudavadi niga koliri bobe buna umuwaziri bwa mangana y'ichinse chisco na ndega bateba nigetakire abwati amachikalia ale anse kyombekie obo mu gwichinsa United Nations na niga kare bateba gaiga buna nigo yarorekanire nigo bakareko bakororekana bagakora emechande mebe na nde mbaroro na baro batebanga niga machiri gotema gokolibiya kubu umuwaziri ukabeire ase wizare yo Muske Alfred Mutua oyo nyaltaka bakurusi goro se wizare yo niga bateba bono nechinga kichintangani kurwa ase serikali yambire kororekana italiko kolibiya batebanga no serikali yo Muske Uhuru Kenyatta mwaka bw'ikiri 2022 nigo yarenge gokolibiya asa mangana y'ichinse chisikona namono gutwara chinkwana na koranga abakenya bale ase chingongo abanyarko bakonyora obokonyi aya niga chiro mwanchu murigiri buno mugano mutangani utwagotebya kubwatekana na alia agatebekana buna Bobu Njagi na Nicholas Oyo nigo baetereme chanda sense ya Buganda serikali ya Kenya ereke mumura kinini aligereti Bobu Njagi ase nyumba yo yemuyoboralia ya Citizen Igoro mutukare gatebanga Muske mangi na mokonyete sana na ndenero ochitaka bana onyene ndagerekera barwete mali agatebanga abo busambali ba serikali banyartuka babagoswanana na namono kubakonya eli bakanyara kwa bakurworo anana mono kwa namangana Martin Andati akwanetenga Mudavadi asekerengo kiaye tabwenereti gukira na ndeni gabwenete koranga onyare kwa gakorora ne biasa gatokurigeli lakini nababwene taligelinga amagani yense ya Kenya na arare bosyo igo ekyo nakyo Martin Andati agokwanira na nindo chega iga mashari munene abatabakirense nigebwate libaga liyo konyara kabali koranga abana inchi baye nigo bakonyora obosibule na ande mbali konyara kaba bakonyora imechando ekera bali chinse chinde chionsi asa nabona bateba teligwanchira lendenga yagatebanga teligwanchira chinga gichinde nabeko ekobiterelia serikali inyare ko bagekogenda busina ko kulenda amaganio yaba Kenya gose abana inchi baye Mudavadi aso bokoreri bwaye nigo bokorekana bulinse mono na nigeli atebanga takonyara ko bagakoligererigwa no mu ambassador Amina Mohamed gasi akolete aya namagana Professor Gitile Naituli oyo ole omo professor ase University ya Multimedia negati yamagana alia banyara ko bagokwanera igoro yengane yo yobwamate nechinse chia Kenya echinse chinde chirichiyetana ense ya Kenya nechinse chirichiyetana Diana usekoligelia sebwango iga ense ya Kenya ntwaroche murai bwense ya Uganda ogoteba natagete nere agenda asoro choruo amini nyancha ya Indian Ocean nera nyore nsemo yaye yakora agoteba nabwenete nandagateba nechinga gichikire babwenete gutwara abana jeshi ba Navy igensere landlocked tebwati bana jeshi bari baguruku baroche ba Navy igata bamba chakama igeli unane mbaligerera kinaroche wizara yamangana ichise chese Musalia Mudavadi yari statement yaliyo somugano ulitwara Linet Nyamba natokorerete na kwanirete igoro yengane yo gateba tekonyarekana batirende igatebekana ngabisi because ekarato gukwana igo bata ngabisi ichira somuchiyo yo Nairobi nanda sobora ibwense bure no bwenta koligereria ngakitoko nyaraka batoko gendera busi nandi ndilochega bagatebanga nigo togendrete kobeka uburunge mono yani tole makini koranga
ngakitugunyara kwa tugutwara obwamate n'echinse chisiko gaiga nindoche wizara yamagana echinse chisiko buna banya tukabatebanga nigo bagendete koranga kibakonyara kwa bakoranga kibakoigwana na koranga kibakirani nindoche gaiga mulikyo monebwe serikali mulikyo monebwe wizara ya amagana echinse chisiko korisi ngoi igatebetenga nigo ababere babwatane tiguna siasa y'echinse ense ya Uganda nabo igasobwene bwabo lakini ndagateba nigo bagendete kurigiringa kibakonyara kwa bakobekumbwa amate bwemene chinse chisiko ndoche nabo igo omugano yino rasi gazeti ya Daily Nation manjito mu gazeti ya Daily Nation epeji ya gatatu asego kwane atigana chakano yo Tanzania maego soa ase yo Uganda asebono emibirebere aya abantu babete ko itwa bususiria magima mu manchito muliria asenseria ya Tanzania chinga kiri chobo choli usokorobekana nigo gwikira boni getaratoka kurende manchito muliria abuna egazeti gotumanyi ngegotebanga abukogwikira boniga abantu 8 banyati bawikira nabantu 5 na 3 banyarete bakobwato akurasi bitaseni awe menseri ya Tanzania nigo babwato kiro nande bakire mense ya Kenya abega gotebanga 3 babwate twasichinsemo chiria chia Arusha nabo igo babere asichinsemo cha Dar es Salaam nabarabu banyale bakoigolirwa manjito muligeria nengana ya Musalia Mudavadi ari gukwanira litskuri igoro ase abayigo bagukwanira igoro ya John Ogutu mwalimu yonyari tenereka goitwa umutinyi olyo yita tsariki emeronge bere na kianda asere ari gosomya school ya Sky Schools nigo gotebekana nga wikira boni go manchito muligiria enseri ya Tanzania teranyara ke gotebanga nga ibanya tebakobeko mu biroye magaya yo gosirio obugima bwaye tubaitenga tonyetotebwa ni gaseti obugima bwaye gwetiro koraswa kweli sasi ekirare kogenda aseduka orule skuru edukale koenda kolinda kanyaraga koraswa manchito muligiria ni gotoko manyigwanga omubiroye wikira boni gatura manywa sole kolende ya matiae na bege serikali nigendete gwesokya na kuboria nseri ya Tanzania enyarege kubwatoka omubiro ywerio nyari ko gwikira abancho baye manchito muligiria na bego yomito Innocent nabaka ukwanira igoro ya Indian Ocean ase Muslim Salem yani Yoweri Museveni muraibense ya Uganda autebanga nigataite accessions ya enyanche yo manchito muligiria sauri yo mito Innocent ya kwanire nabukunya ko gusoma mugano yo asobwagale ase gazeti ya The Nation peji ya gatatu bayigomanyinga abakenya bali babete bakubeko byara nabigomanya ati babusiria magima basinsemo chia cha Tanzania wekira boniga ninki yakoliro onchobulele ase peji ya kabiri gazeti ya The Standard bateba ninki yakogera abalimu bagendete kubulia amabulyo amanene maega yumurubilyo shago chikobanga bono chikoba gwakanira oburuwali bwabekera bawo chikoba bakonyora nandike batebanga nigo bono ichikobage kumerana namangana mangeli chiko asaba bateba aba wakili nigo batebire ebyombe by'abalimu nigo byanyalite ko babigotiga ogotayibika abalimu amona kubamanye kiligendete was public participation asikali bagateba nigo bono ginte kireire obuoba wochikoro kinga mbabekire bichararo biyogo chikororekananga bataikire ne tibiri biganire ne bateba de serikali nigo yanyalite ko bagagoteba nga umurubilyo sha nigo rumya lakini nigo bono igabagateba nga osobokoreri bwaye nga nandinga kiyo chikoba kolegasi ni eligeri gaiga mulikyo yo gazeti ya The Standard gateba nigo bono yesokire na korokinga ande tayo go sigento nkiki akorekanete kenene mono anemono ekera bali kuligeria bali mukonganyi ukorwa asumurubilia olinaro babateba minute uyoli wakanira insurance yabo asiboni batebanga umurubilia yu bwetani tg billion ya 20 yemo unganyi gukorwa aseke kanchiki kende nago chiekende nigo kotebono bali ime nigo baorokirie bagatebanga nigo ekerengera likikiranetiwe litukulia Jumatatu ase union chi isato chia abali mu chianyalite ko bachikorangirwa ikine kiombe kya nat kia kupet na boy gokelikia kusnet gose Kenya Union of Special Needs of Education Teachers asbanya tukoba bago tiga wetera ebintu biribiganirie silichiko likoranga abanyari ko bakoligerelinga olionde bwensi ukonyara ko baga ko wetenda yokoranga kibako nyoruburwalia onyari ko baga kubikwa asetende likiro muntu ago chichoro atende ba maikora egento gikurunga competitive contracting
nyariko bakora gusama merani yobwene nakorekanite naboigo umurubiri itubete gokorekana asaba balimu babete bakorangirwa na kurwa ebirengereri byabo igo negenteke mogie gatibiri bikorekana bya nyariko babigotigwa ekera serikali yaganyetigu nindo chega igo mu waziri w'echisemi umuske Julius Ugamba nigo aboigo nonyerabo anyariko bakorie ira gochi asaba balimu abo ekera bagendete go ikaransa ase umuyega olibwa bateneri babalimu chisemo cha Mombasa batebanga amangana manke babere bakubuli gori ekeganche kigiasha nigobona nyariko bagagwikira niguna ndasate bire ngabalimu bweneti gutwara mu chandonde bwensi nindo chega gakene chesa uyoro mu advocate gosoro mu wakili nigatebanga egenteke nekirikibwate umuchando gusike koleta egento bakorengera likira arete umuchando mono asingane yu ondo bwensi aragase kogenda busibike gambiro ngiri watenga korekana gosebi karobyo kuligereria ngane mbikorekana tiandance bionsi andonsi igekurunga public participation na ndese bakale batebanga ikini gento keganiri aselichi ko igo mwanchu muligeri nabo kuligereri na ndane na mono unyara koba gokora asamangana yu naroro buna bali banganyiwe korwa asumurubiri obo olibo ominet na koirwa asesha na amabuli amange ni garoro na nabakorera bica yabateneri babalimu na baliba kiombe kya nati na bagenderete asense meyo ya Mombasa mu roberi gose ogumusangirekano bwo mweli bwo mwaka ase chinseme cyo cha Mombasa sense bikurunga Sheikh Zayed Hall Mombasa akiwatalieteri Sheikh Zayed Mombasa ndaiti kwero moko wanchu muri gutagenderete busyo tete goteba iga ekichuka chinse ibere no to ibirengere bya go chagaiga wamate bwito bwense ya Kenya ne chinse chito chiri chinde tichito enda tanaine ngakibure na nemono aiga situligeretie chigazeti chonsi chikorekana komo mochia omo waziri bwamangana wechinse chisiko ayebuno so ikaranse tegekara mugusinere nabwata abantu bamwe basogete isiko nabagotete bichinse ibire chigo ika birengere byago ekero chinga kichire kento kwa libaga bwake esimigo cha studio tokwanerengane yo asenchire yo bwagale Diana ntara kwa libaga ogende nindo che umugano lese page ya gatatu gaiga musubati yo manyar ko baga go ikebusyo ikegambero go ikabusyo ikegambero na konyara ko baga ko mochie kiombe kya maristops ne nyagitali liye konyara ko bage kuligereria amangana iyo amaritona na mononga ki no nyeri productive ekonyara ko bage kolekana health yo kolekana na namono bate abo musubati yo niga ba ikiribusyo kiombe kyo enyagitali ya maristops asaka otebanga niga nyarto ko baga kubekwa ase emchande menene na anamona kanyara ko baga ko barwa egenda gotebagia chete maega yegenta arengereti na nemono niga chetoro kochikoligie egento kiarenge nga kurusyo bulitobu arakinirende bakanyara kwa bakumubara sakale goteba nigo anyarto kwa baga koeterigwa emechande menge na ege korwe kinigo gya korekanete umutinyu gatano limo mwakoyo na omusubati ya selieta je niga goteba nigo amauncholiria manga korekanete asikiri anyarto kwa baba koigwana na ndagateba nigo konya abugwirie ubulitobu wetania amatuko amenichiki 15 na 18 weeks no nyana bo nigatumegete gendete be contraceptive na ndebo negente kuli atebanga na mangana manke aroro na bo somo mugano yu buna ya moberete na ndebuna anyorte mechande menge na buna goteba anyarte ko bakonyore mechando gachietoro kumisubuli manjito maligiria tugotigana nayo tugocha gazeti ya the Daily Nation ase page ya gatano na ndingo koirania asichisemi page ya kane ne page ya gatano nchake ne page ya gatano mane koirana mega 54 manjito maligiria ni yego kwanira igoro yogo chikolikiwa okoya kwabo kiabe chiskuru ase tokomanywa no omo waziri wichisemi Julius Ugamba otebiringa abali mumba chikolikwa abali muchiribu 25,000 teachers bauchikolikwa ne kyombekeria siasa tebire interns bauchikoba 20,000 nabigoyo nenchira ya moyo gukora omuchando oliabwa borokiwa ko kubora seskuru to amatete konto bwate shortage ya boroki aseskuru atebanga shortage ya rengia 72,000 teachers kurende bono manjito muligira ko igunga serikali nabige kyombekeria singe bigetomero biri chikolika abali mu 25,000 nabigo 20,000 interns bachiko konya aboroki aseskuru nabigo tokomanywa ngomra ibense ya Kenya Mosque William Sameruto niga tebire buna serikali nebige temero biro yoko chikwenekia buna semi konyarereke gosiro agwetero kolikiwo kukwa abalimu nabigo manchito muligira ngo kwanirere
igoro y'abarimu babete bakurikiwa wetera omuswada we finance bill 2022-2023 abo bare 83,129 abo bakubwatwa bakonyi go cyasa borokiwa ba serikali yote bangani go bari ngaborokiwa abange kolende abarimu ababere bagotema wetera somoro biri mu yabo kisemi o CBE asibabire bakubwatwa bakonyi twarira abarimu nabaro babere bagwesokya nabatebabuna nonye namasomo nigo bagosomyegeka aso twate tukunga 40 subjects bagosomya sirit ko no manchito muliria yani 40 lessons bagonyara basomya aseiki kolere bano manchito muliria serikali yatebire nebe temoro biri ojo kubarikeria abarimu bande abaya abego kuira se gazette no bokonyorera manga ase obwagaro manchito muliria ole merobiria serikali begete kwenekya bunango sirere kisemi ase gazette ya The Daily Nation page ya 5 abego tuira na se page ya 4 ase gokwanira igoro y'ibitabu bya grade 10 manchito muliria omwana ubona ko atamatemu grade 9 antinga kitoganyete amachivu usama tokyo na mutinga kitobaganiti amaya nigo bono printers na manufacturers bari bakorosi bitabiri batebiringa tibari go chikogendera ku biro cy'ikigare serikali ne bwateri deni lyabo lire 4 billion ase printers na bego manufacturers nigo bagatebe serikali ne bwate 10 billion etraba kano manchito mulgeria echo banyalite bakorosi bitabu ya grade 8 grade 9 asaba tebari kabeso nigo lya cyagito mwaka wechibubere 2022 kuri ne bono nigo batebiringa tibari go chikogendera mutwe korosi bitabu ebyo na ndonye babiro siri tibari go chikobibwa tuko cyasi chiskuru manchito mulgeria timaitinga ekerengero nkya onkerikeke kyarabana baisire kuyirana na ndesi chiskuru no mutinyo yo bwoko oli moto December bairane ande bagende na masomo wonyo lyo mugano ujwa subwagale ase page ya 4 egazeti ya The Daily Nation Wachumuligereri ase gazeti ya The Standard page ya 5 Sakaja nigo bono achikire chinyagitali chonstire aso muchune county ya Nairobi kunyara kwa bachiko nganya korua ase bangi ya mochi alenge ya cooperative gose account ya cooperative na koira achibes chiabo goikera ase account ere ase bengi ya Sidia nigento keirere amangana mange ko baga kubuli gusama buli mange batabaliru beliri ali kuchitali kisano omutienyo yo iga mwanchumuligereri nigo bono umuske Sakaja achigete chinyagitali chire inse yo burayi bwe county ya Nairobi konyara kwa bachiko nganye nchira chikobeka chibesa la kuli konyora chibesa chiabo korwa ase ebengi gose account ya cooperative wikira ese bengi batebere sekerengo gya 3 ya solid ya Sidian asbagate ba nigo bono iga egento kyaberi yokumi aya niga kwanetwe no mo senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna oyote betenga nga kyokoboka emambia yamo na ndote bya bantu banyara ko baba kunganye chibese korwa sichikobekwa osechikwana nukorwa asichinyigitali ao uchia sebengi yu eta rekisekerengo gyense onyetali obukurumi igo bono omugabana bwe county yu niganyarga bataba nigachi gaso esokiri na kwegerera ekerengeli kyasagoteba nigo tabuneti chikolinde lyonsi ligoro yokuligerera ligoro yobutumiki bwe chibese gegunga Public Finance Management Act nigateba ekerengeli kyo nigo kyanyatiko gwetigwa ase cabinet ye county ya Nairobi na namono nigo kyalenge egento kyoburai igo taligento kendi gyonsi na ndagateba nga kera serikali nebugate account gose bank account siri yanchiranete na ndega sagateba nga gento nkyo bage kumeligo go mwanchumuligereri nabo kuligereri seliru belio munalirikire na ndabateba nga liru belio nigo ligoteba nga nigo bonse banyate kwa bakoigwana libanyara kwa bakoli na mangana ya niga betega kolekana kera baikaran stage talike 2023 mutinyi 10 mwaka uyo bwechirubere 2025 igo nabo kuligereria orenga ngaki engani yanyara kwa bage gocha asboniga mu senator bwe county ya Nairobi atebire nigo bagendete kunengi komanyangi ekogera county ya Nairobi yanyara kwa bage konganye kigancha gose asbako nyara kwa bakubikira chibes chiabo chioborwalia sechinyagitali ime yomuchyo yo o Nairobi Manjito Mulgeria na njengwira gazeti ya The Daily Nation page ya 5 no mo page 6 asego kwanera igoro yetaro yomurai wensi ya Kenya asinsemo cha ukambani asebona gotebanga United Opposition gotebanga these other guys abanta abande tubari gukwanira igoro yestima tubari gukwanira igoro yepara tubari gukwanira igoro yo youth empowerment ikiagarati babwatie plan ende yonsi yogokora ibintu ebyo ase alireira yo guchikwene kyabuna abantu bali bechinseme icho batabwati chitaito did cyabo kurasinsemo cha Kasikwe township
nkobali title deed echichire 2140 nabego abantu ba Kilome nabego Kibwezi uchabali konyora title deed chabo chiribu ibere mwanchito Mulgeria asomora ibense ya Kenya tebire buna nonye abamenyi bali ba ukambani bamoite chikura chinke omwaka olio bwechiribu bere 2022 tariko chikobatiga magega na chikwene kyabuna ko baikirani ara magendero na boiga sobo choli bwa mwaka bwechiribu bere 2025 ni 2027 mwanchito Mulgeria hote bangana chikwene kya tibari komotiga bachikomobeko koboko na boiko egatia baraibanya tibawikirana chinseme chuma jito Mulgeria omo governor we county ya Makueni Mtola Kilonzo omo senator Daniel Manzo na boiko omo mjumbe Thaddeus Nzambia na boiko Susan Kianja banyati bako genda chinseme chuma ibense ya Kenya nyari tikagutara nonye bagende tego wakere koko United Opposition asichinseme chaswa tebringa tibabwate plan kore no manchito Mulgeria kwa igure ngomra ibense ya Kenya na bwate e plan na bigana lieteira yuko chikwenekia kokora magenda sabantu bali ba kambani onchumulili tutete kandu mutimo komoketo koirana tukwanere igoro yabali batari kwanyora abana bakorukwa bagomba bagocha batumeka e system iliyo kwanda kwanyora umuntu ndoko bugoliriyo bulito ngakibona ichikoba yakoleto muchando imeyense ya Kenya nigo tukoira nayo kara tuachiro mutimo komoke lakini toko gendo mutimo ko ntage tumo director itotobekere lingana lito limwamuliri tukolia rero asenyigwete ngemboli ekere ikigwe chiro ni chikoruta chinta chonege chigwa nyomogoli otokire chengali koboli ayo mugoli kwa gorete mboli elimbu yegenderete na Diana nerengo tebali nonye yarutete chintacho yao netigo njenda tekoboli oye gorete nga yarutete chintacho agane Soko TV onye kwa yenyenyete nyanyenyegete yake gima Eye Soko TV Oboroso bumugusi magega ya television ya Soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokoralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwato koralia bokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori bagali yabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyake busani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchuria 0788666662 obulimira bwesiro yobunda bwense kurende talinchira ndio sura krobulimi obiyoke enyoreri bagali yabene kwa egwa megelyo chisemi nobosemya igiri obulimi bwekerero nechikolinga asobolimi bochete skuru nobotigi bokumerwa mache tebone ngombe bune yengiya gale konyana eyisimegete ntera ngetia maraba ekonete konya kukina yo kamara bakonya kuyira nganya kwa mabuya beka chibuti imokyo bokombe to semogondo bweli nebisumwime na pathway machine Kristo kuri Jumaine chinsa ni bere chamuragoba wika chinsa isato asomoro bere oberemi nobotugi ekero turesemia mange kura saberemi chini gongoro ka pathway machine asomoro bere oberemi nobotugi ime yen Soko TV oboroso bwomugusi Nugalite printer, a photocopying machine, gosetone tago chande asobokoreri buao. Ika aseduka Nairobi copy machine solutions. Bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwegas chinsemo chobo incholia. Ligurito neliokokera nigoto kobera ekero kuagulire. Nigotugutuka samagacho atembo house lirongo liya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati iyo mucho Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners
For school, for cybers, and for the offices. We have black and white, we have color, every A4, zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Asamange twakire simi ase namba 0700259909. Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwaga kibuna amabati yekigeji obutambe nekirangi ao ayukwerorera no wechorera se showroom yeito kichuma emisumari kirangi kitangi cyamache no kwana togokora ngurukwe marire ebitunge by'obureme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekeniki yagetagoisirwa nkondifura maguta y'ikingene omuchere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na guchamachama na gutabataba gokena nalia kulijeduka sura gure byonsi inse yekiramekemo asedi gulirinse ikase duka ya Ouru Superstores aso muchobo songo ebara ya Hospital Road amagacho Ouru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Ouru omayene Ouru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimi namba 0111161500. Kosetome email info@ourusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Ouru Superstores, karibu nyumbani. Asomwa Kenya Ouru Superstores yonyole bintebe. Ubugima n'urugendo rubwa tamange amaya namabe umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko ya gusi na gusanga naba yaeteire nabakuyaetera nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ndifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na twali roba ona wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kiraritukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV oboroso bumugusi eye ne Nsoko TV oboroso bumugusi chinchira chi Wia kigimo mwanchu muligaliga igane Nsoko TV togendete kuligaliya aliaye sechi gazeti au na namona muna nagotebi ncho soko kwa nego mbwate gazeti ya The Standard totara ndo muti mukona agotebi nga nigobona senate yeta chiko itiri chiko elio ababunge babente gwetia na baraba babente gwanchirana aseli chiko bona lichiko leta machiko amakongu aseli chiko likongu sebali bakonyara ko bakokonya abantu bali batari konyora abana abagomba mbarororo bali batari konyora abana bono chinga gichinde gento giri nga sarugasi okonyara kabaga kwanda kwabugulira umuntu ndubulito nani batebire bono emiaka elio muntu aranchiru konyara kabaga kubugulira umuntu ndubulito nigo bono yabekirwe emiaka 55 years kubwatekana nelichikelio na ande onde bwensi oratoke gakubuna lichikeli ni gachikoba wakwa eve gachikwa penalty yechi milioni 10 igo ne magana mange bateba na lichikeli nigo lianyarte ko bali ko bwatwa ko boko asama tukamange na robere akoli bwatwa ko mu jumbe bwensemo ya Suba North umuske Emilio Dhiambo
nere batebekana o chagetie kerengere ligyo koranga ngaki enseme yu ya technology yo kunyara kabage kubuguliria abandu bulito ikunyara kabage korekana na mono baiga bakare bateba niga mangana mange baye kwanirite nigo bateba nigitagete gutwara lichiko liribwe neteko ba limanyikanite inse lichiko ngaki amangana yo gose okubuguliria umuntu ndobulito bukunyara kabage korekana asenchire ndonge nande oboyene bw'umuntu ndibwensi butaliko baboko bunwa nande mono bateba ngaki abana bachiko bakurendwa nande ngaki ense ya Kenya gotebekana nero bone kali gotumika mono sana go exploit gose gotumika abantu abange kunyara kabage kubugulia abanda malito gento bagatebanga nigo bono kichiko bage korekana nande gento bagatebanga linga bantu bakuruchise chisikomba nche iri bache gochaga igasi ense ya Kenya bachiko babakuru obokonyi bwasaru gasigo se kubugulia abanda malito ense ya Kenya kubatekana nilichike liria nyara kaba ligo tebekana libekire bosio eliri nyara kaba ligo kwandu mwa wancho muligeli mugano yinigole ACBG ya 5-3 ase gazeti ya The Standard. Pego manchito muligiri yankoreta ase gazeti ya The Nation page ya 5-3 page 8 ase gukwanira igoro yetara yo murai Raila Amolo Odinga ngochomete ngochane banga muskirela Amolo Odinga na betka usiri bumabwaye lakini ngagito manchito muligiri ni nare litkerimo una naye ni maitinga no gaseine konaranga na betka usiri bumabwaye netaro yo muskirela Amolo Odinga uyibono ulinya gusira kira rwete ko rwa Chensemo cyo mu Nairobi wika as Chensemo cha Dandora makanyabaka kuliga omuswati ya serieta Miss Muringi oyo olenge bagotebanero olenge the first secretary general wikiama kirikia ODM aba nande bagotebanga weekend ye chipara chonsi chigeretie account ya Mombasa manjito muligiria asekia mekikego chiko chengere obokolera bwe myaka 20 asabagotebanga nenchire yamo kwago chiko chengera obokolera bwe kiamekikya ODM kiabereke gokora obuya bwa imesi ya Kenya naboigo chianga chiri babire bakobeka chi outfit changa chiki amekikya ODM babire bakobeka kuri kiamekikya gachakiwe nawe gone nchira ya moyo kolenta abarayibonsi bekyamekyo amo banyare bagusanga nabo gukora omuchandora se kyamekyo ogotayigwana egati abarayo manchito muligeria iyo kwanira omugano bwo murayibense bwo murayo mukoro homusgerela Amolo Odinga uyorengo murayiwe kyama kya ODM digo yo minto Innocent manchito muligeria ati yumugana yasobari kyano la gazeti ya Standard na umugano nororo kiniga igase enseme bagoteba nigo chinga kichinde bono muraibwense Dr. William Ruto chakire kobeka chinchara chiae na korango nyale kwa baga koire kiameki UDM gosabara ibalese kiameki UDM na ande mono konyora ababwatani bo muskera ilo Amolo Odinga bosibo bocholi bochi gokoreka no mwaka bwichirwe berere 2025 na maiga yo muskera ilo Amolo Odinga gosiriwe mabwaye bono mutinyi ngo chiole kwera nigo omurai abeire bwenseka abeire gakorekana ko twara oro embere ligo chiase chinsemo chia Nyanza chinsemo chia Bosongo ya Kenya iwe ku Western na chinsemo chiri chia Mansai na boigo ensemeli ya Mombasa asagateba nigo bono nonyene kera mwete ogutindika kwarenge wesiko mono nigo bono gasama tukabwa ngo twara abajumbe bande banyariko bakobeka chi t-shirt none chi gobi chikoro kinga nigo bagwate obwamate ne kiama kia UDA ne kiama keli kia ODM ikiale ko bagekora wanu muskera ila Amolo Odinga gekora una muromo abo Dr. Buru Odinga asechinga kiche boninga moniga umono galibwa bange ase bunge gose muraibwa bange ase bunge kimanishungwa na boigo mo senator bwa abange ase senate Aaron Cherioti niga abere niga saba abamenyi b'ikisemo chia Luo Nyanza kubaba kubwaterana na serikali n'enchire ya moyo batebanga bayikiraniri amagani iyo moske Raila Amolo Odinga ganetina na mono mwanchu muligereri negati ya biri ukoligereri na Diana na batebya se gazeti ya The Stand the Daily Nation ko kwanera barenga ngaki omoske Raila Amolo Odinga anyalta kaba kakwa gacheki ya magiodium sababu ateti musubati wika chinsemo chia Dandora ili achikoba gakoligereri certificate na koranga kiamekia nyarkaba gekonyora okulikiwo kera Diana kiamekio ODM ya chagete sense ya Kenya to bato ODM Kenya yaliko bagekurawa no muske Stephen Kalonzo Musyoka na actually ubwate certificate intangani wakili Dani Manzo bakajara kwa bakogenda ne certificate yeyo na ndamona obuna yagatebekana muna bachiete bakajara kwa bakurwana na kuligia ikiamekulikiura kinwane sikilikiara lekane asema tukabwa ngo buna kwarore boniga nigo murayibwense
agendete koretorwa embereria gochia ase chinsemo chiri chikumubwatia omoske Raila Amolo Odinga oyure bono nyagusira mwanchu buligeli ntagete asinini mo director itara tobekire ngwana yo murai bwense akwanete se chinsemo iche ukambani gateba mubasa gocha goteba ngakiri na tebete nga yengo che kobakorera mapema sana andagara kora kabateba dili wa won na baete koko na baruterete koko na bono urure koko inera bone seliete yuko woni yotumika na bono urutire koko gochia sabara bali united opposition yasaka batebya kuna goteba one term temine tikende ngocha kubakorera ne mapema na ande gocha gwikirana mubasa goteba na baite koko na bagwoneti mwanchu muligili tigaturaigwa ingiki omurai bwensa kwanteliti kuligora. Sasa kila mtu ajipange na kazi yake bwana. Kama kazi yako ni kumangamanga tu Kasongo sijui one time sijui must go, mambo itakuchomekea na usiliseme sikuwaambia, mutakwama mapema. Si unajua niliwaambia hao watu zamani wawache seminar na wawache mkutano, wakuja waeleze wananchi mambo yao. Si walichelewa? Si ni wanyorosha? Sasa hii sijui ama namna gani? Makueni hoye! Makueni hoye! Lakini sikizeni, safari hii nimesema hii Ukambani kwa mapenzi ya Mungu, kwa vyovyote hii Ukambani haiwezi kukaa upinzani tena. Mimi na Hama na nyinyi tunaenda kwa serikali. Mwenye anataka kukaa upinzani shauri yake. Ama namna gani? Wangapi wanakubaliana na mimi watu wa Ukambani tutembee pamoja? Harambe! Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati Emali mnasemaje? Na Kibwezi mnasemaje? Na Makueni mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Hebu nione wao wanasema tutam. Ndio. Si kila mtu hapa anataka tutam. Si hata Junior anataka tutam. Ama unataka one time? Unataka tutam. Ndio. Si kila mtu apatiwe tutam. Tuendelee na kazi. Si Mutusa apatiwe tutam. Tuendelee na yeye mbele. Ndio tupange maendeleo ya hapa. Wangapi wanakubali tutembee hiyo barabara chameni? Basi. Siasa dayada. Balenga batagete tutam. Babekira baba kwigoro. Nando batebiria babwatani bono gachiete kubuya. Ko banganyia le fonsi ipi nando rure koko cha sabara ibali badagateba bagadataga one time yedonge yabo nando utebire nonye mutuse ulio beteka gwikyo muswada bwo kurusiwa kuyo kabero mokonyo evumura ibwense rigate gashawa utebire nera gututam gomwanchu muligeli murayibwense nigale chinsemecho che Ukambani gora lingesese moye mali gere gatigati ye county ya Makueni na Machakos igoboro lende na bali ngasenseme yo na namono nigwete bunagoteba tibasha goteba mbanyorete ikuko mapema babete bakorokigwa nga nkikirikibwene to mwanchu muligeli igaiga gazeti ya The Standard nindo che umugano nororo korokia ngaki amatemu akari kuibwa na ande gisimi chiabere kegoche kenene Diana na koreta Lisa besa no mutugwa tia wichia samatemu na kulinda ngaki amatemu aganyara kabakorekana kubwatekana no muwaziri w'egisemi nigatebanga gisimi nigo kigendete koreta umuchando nande kigendete kuyelie birengo by'egisemi akara amatemu yendete gokorekana nagaga ngo kwa nabalenga umwalimu oyo mukuru ya se county ya Migori oyubo no otalia se serikali otalia se meremo nigo chinga kichinde anyalete ko baga kwe koronkona ngera no muin village muin vigilante agosoli kulenda amatemu aganyara kabaga gosoa se school ya Megorunga St Anne Sunrise Girls abwa sabu goltie simi ya konyochiro scan ri karatasi yeli ya mulimo bwisabu na namono olenge paper 1 abwa sanya tukabaga go ikorona gochaka kubwa to kama chibwe chia sabana mwana oyo mogo so mworoki woyo mo nera niga nkete kwa na nisimi abwate agatama akagenda kera airana agatoka tayibwati nyanda kanyara kabaga kocheru nabanyanyimbe kera amatemu ayo agendete igo mbagote abalenga amatemu igagendete konyoru muchando na ekeli batebanga amatemu ayo chisimine chichikaro muchando monene mono nabekirire yanenga iga chitendete ro muchando talia ya mo nonye yana tatia ya mo gabu ate sato gachi bekirire titigate bango uchibekirire nabekirire manjito mulgere chianega iga ndireke batia onte yo maite Diana reke siminse ontegere bnango gotebia
no mu director tukuru ase studio ya kabiri igona inche Mwanchito Murigere amotebe simi enere netolenterere nandi yara tolentereire igonga rende kabali ba kwene kyo bibiri amatemo ase skuru kurora ngorwa gusira undi ndo taitia sara okay ndo taitia sara pi onye go taito sari amatemgaki karati gake go Mwanchito Murigere page 10 ya gazeti ya The Standard ngote yabarenga umubere bwo musubati oyomo ego tugete nando intu akoreto mugano wega bono rende Standard nero ya machikunyurwa kira kinende ya yoretire batebanga abamenyi bensemo ya mwembe iyo gutuka sensemo ya Cathedral mu cyubusongo nigo batige tunugo kumyo konene maega yo musubati bwi myaka 45 tataseli eta Margaret Busibuli umubiro yo gutuka ase mbera ere nyenye na mono kilbatebanga niga politiko nye asigika kimiti nyebere na abantu abanyakenyoro nigo batwarete oko babete no muichano na mono mbabu gategintu kili bari ukageranga nigo ikubwatekana olia umuitete no mwanchoye na mono sikili bakale bateba nigo bono iga umukagerwa abekire ase tase nikyabanya nyimbo senseme yo mu cyubusongo na mono mukagerwa nigale umugaka bwe myaka 55 55 years asbagateba aya niganya tukaba kwenekirwa no mu chivu bwe ekenyorekyo enseme yo kurunga Johnson Nyakundi yote betenga niga bana baye banyatuko babagoikia oroboti rwaye urusira kwangina senseme yo na mono nige gatebekana bono ekenege nege korwa kya gatano asomuchi obusongo gosese ensemo ya gusi asomusubati gatana nyare ko bagoitu femicide cases Mwanchito Murigere ya CPJ ikomi umugano nororo nande okareba tebanga ogotoka kwa lige na lia mabera mu director itodate betenga lige na lia kiri yale bateba igora atebetenga ne lige na yomogoko babo umugaka otenyo bacha bikaraze tolige ligwango torore lieteli mate abagusi enjira bakoliroka timate lige ne linga kiri yale ngeli ya mabera gose bari kolirigere liga I don't know se bari korera mabera bari kolirigia obustra gukoria tinkomanya lakini ndabona kakamera tingote baneri ya mabera maybe tori bwati bari bakominyoka struggle baikera muna bantu bakakamega nerige nali okogoka okay gold asaba bantu bari batamanya dirige nali ya mabera ndiriye ne gold bateba kumaega yugo tokekana kwa chinsemo chibwate amagena ayu gold ase chinsemo chwatebanga gwetania bamenyi kiri bukumi nigo babwenete kurusigwa ase kenyoleki kiagoro kunga shanta kenyoleki kunga Isulu Bushiangala Ikolomani constituency gosensemo ye bunge ime county ya Kakamega nigo bono batebire mbalishiko bakoruoro ilibanyara ko bagotigerere company kurunga Shanta Gold Company echake gendo ikurukunga koyarige nelio kurwa sensemeyo na asbona abanyekinyoro batebire nga konganyi kurwa se chinsemecho nige yachakire ko bagokorekana na asenchireli yo obubisyo bonene na ande batebanga nigo bararekanire korra nga mbachiko bakoro konyoro bwigenwa ubuya kurwase uli utagete gochaka kabako yalige nelio bago kwana ne gazeti ya The Standard nigo batebire nga abamenyi abu bakoragwa na Nicholas Gambo nigo banyarka bateba nigo bakogikilia wizara eli eterneta mangana ye bintu bitutanaine nabo igo koligelinga kibiko nyarka bigo tumeka asbagateba nigo ekwamba koreka no muchando mate aigase kenyoleke kiabushiangala naona batebeti umo senator okurugunga Boni Halwale akurukuru chinsemo chikolomani bakani batebire abantu bakaroro kilitwale goteba abandi bakare kwanda baba chi broke bwaje abandi baje basabu chi taito didio nyole mbabugati sokoro yatigire to mwana oyo mwana itana kubagera abandi fone bese na benywire taiga asa abantu bandi lakinede batambali giciko bagwanjira nasi bali batanga niga bagendete koranga banyara ko bagwikira ni ndigurunga public participation abantu bakwaniranye Waina ni birengero byabo abigo bwene bwabo kuri no Mwanchito Murigere tugocha se gazeti ya Today Nation page ya 12 niyo ukwanere goro yo mutoko kwa nga eucalyptus no rumulingamo Mwanchito Murigere tianja goro se county ya Kisene county ya Nyamira ase Mr. Maliba agoteba buna county ya Nyamira ni county ya Kisii Wika omwako 2082 nigo mochando bwa machura nyara gukubwata county chibire kigara banta bange nigo basimegete yamete ase chindoche na boigo ase amachare bakase bisima nigatebirenga richikeri nichikubwatigwa ase nchabene
kwenekia unabali babwatemete angene chinsemo chirichwata mache gochechire korusuwa nande mete yuna gotebiringa nemelingamu US mekirega wo machito moligeria yasiba gotebanga imiensi ya Kenya bono nigo emete US mekirando sia chinsemo irabe yekorusuwa gosena boigo bosmeki bwemete yuangene chindoche nigerachi gokanwa ebege gosme kwa 30 meters away kurwase chindoche ngomanchito moligeria ne gazeti ya Daily Nation omanyenga obuyabwe meteyo norori nobobibwa bonobe anemeteki eganeri gosme kwa angene chindoche irianyara ke gotarera riroba nabiga mache ta kunyaraga kubora kurwase chindoche teta kumanyugwanga abantu abangeni go bakwenda sebitache babikira ini kyagera amache tibamaiti buna baraya bakuyarinda kuri no manchito moligeria tukorana ndase gazeti ya Daily Nation epeji ya 10 ngokwanirira igoro ye okolikiwa kwa abanyanyimbo twabere tugokwanira asegeka asegazeti ye nigomo Inspector General w'abanyanyimbo Douglas Kancha agokwanira igoro yokolikiwa kwa abanyanyimbo abare 10,000 chiri bikomi manchito moligeria asatagite kiombe ose kigambero ko anchira morobirio kogendera tubaitenga ditkuri igoro nagosomera tukora segazeti nandi ya Daily Nation asero tebanga chitariki 10 na isano na ibere umurubiri no chaitoko chaki wabene kiagera nigo abanyanyimbo ba kiananire asichinsemo au mwanjito mugire nyoro mugano yo segazeti ya Daily Nation epeji ye 10 Diana ngate twararigiriria ali ara manene ase chigazeti chichito nindo chega iga oseme mbumo asesemo ichiko soli nigo babwatera ngo yokoranga chinse chiabo chianyare koba chiko ina chire tigiti yo kogenda kogosoli aseke mineno kia World Cup asense Ivory Coast, Morocco, Senegal, South Africa na boigo Tunisia chianyare koba chiko nyoramba bagayo chiko gosolia aseke minene kyo nande bale ababuikurwa asa makundi ali babekire na nigo bonega bateba chinse chiri inye chikurunga best runner chigendete kurwanira na ase team go sense ya Nigeria ye ebwate omogosoli egiatoro Musaga ni striker erenguruko Musagani okurunga Osme naboigo se timu ili ya Cameroon nerebwate omogosoli okurukunga Mbumo nabaru batagete koranga ngakibachi konyora koba bakoranga chinse chiabo chianyara koba chikonyora libagana kogenda busio nigondo chega iga Osme ni ganyonsi chigolisatu keraba gosoliti ne timu ya Benin aseke minano ikigia korita kanto mutinyo gweta mutinyo etete igento kiaete libaga Nigeria kogenda busio na konyora libaga busio ya Burkina Faso igo negendete kuligirira ligunga ngilie korekana na namono chikosoli chikera chigendete kogosoligwa litukulia rero Nigeria nige konyara kabage kogosoli ne timu ya Gabon na ekemina nekikia okuligia libaga lyo kogenda ase etigiti chikokorekana kiekeminano kia World Cup ense ya USA niye korekana ense ya moya bono magoroba Cameroon negosoli na DR Congo mata abana bamate babwekaine otabeti kiafu na bogo bwa Congo na Cameroon neyemo abaro bakogosoli chinse inye chia butuko abulende no actually no bono ese timu eyu ya Mbumo which kobage konsoli Mbumo ni gakuruense ya DR Congo tal Cameroon DRC Congo kochire kobage kogosoli igo mwanchu muligire akuru Cameroon Cameroon actually akuru Cameroon bachi kobaba kogosoli ne timu ya Congo igo mwanchu muligire negati yama ebi manano biribekera maiso Dani umwaga nero raerese burunge Mbumo mumanyete buno mogosoli bwe club kia Manchester United na ande na nyora ekegwa kia player of the month ase ligi ya Bongereza tigango torego sinanyala kabala usukibusio timu eyu ya Cameroon igona buko soma chese chigosoli toko genda ase gazeti ya The Standard ne bwato mu Rwanda ntagete mo director ne abe ko mu Rwanda yu asembese screen yo yorore ase okale na mono ntagete ko yorora asebe chiere igole pechi 12 mwanchu muligereri asibagare gotebe kerorenkira abali mubaga iga teachers ghost learners blame them on notas aiga dabateneli bali beji school chiri batenele tabanane naro chese chinsemo chia Mombasa bagateba timo baza gotomochia igoro ya bana bali chi school baguru kwongana batamanyika ndiese bali blame balia nekerorari gereti agatebanga abako ba blamed ne serikali bali gateba ni wizara agateba Ministry of Education enyare ko bagiko bikirwa mamocho ghost education centers ghost learners
bali bakomochi kubatebire tali intwe mochese batelenga don't igende kenge kele giansu sana igo Ministry of Education nere batete giansu etorori kiabire giansu bachi kubatebinga menta 10 egasiere nkongu sana abantu baguru kuchiformani ane nto banje tesane gas mogokora utabe dikef abantu boko batagire ko babatano na bakora reserve y'abantu 10 goko genda bitukiri muji ko babara okonyora ni nyumba yawo ko bara namage nalense nyora bigita abantu batatu lakini abantu batano babere no bari payroll yaye tadero ko baruseli chibese na ndawo abantu abo mate banzumbwire bakondobekanira mate abantu 10 kuna bagwa kiliyo kwegwete cyo yana teba ngoyo monalira kolera bichiari tinda itio ndaliro mwanjito mulgeria kurende kango chikwenda somurwa none ndaito ikase gazeti ya The Nation page ya 14 oyerorere buna bamenyi bichinsemo chiria che county ya Kakamega bono besokirie na goteba ngati batageti abantu baruchinse chesko bache ko yarigena ryabo ryomogoko manchito mulgeria tateba rigena ryomogoko ne gold gosirigena rya mabera ntochitunya tokwirana totebi nga rigena ringa kirigani rikorokwa ne gold manchito mulgeria batebire ngabono batageti British companies chiruisko chiche ko yarigena ri manchito mulgeria nonyorera mangana yo asobwagale segazeti ya The Nation page 14 nabo igase kukwanira igoro y'abana bari children's homes hasi batebire serikali yensi ya Kenya yatebire ngane chikwenekia abana abo bari 44,000 bachikokera chiamati chiabo wiko mwaka o 2032 tumetibinera nyarekane kuri no manjito mulgeria enyorera mangana yose gazeti ya The Nation page ya 14 kuri ningo cha somo rwandone na rontara gotebia enkyo goteba na gotetinga kera lituko ni mekingo gotebia ngari tukeria litukoria rero chitariki 13 ni kiabeteke okorekana imeyense ndogo tebense ya Kenya yonsi yoko mwanjito mulgeria kurende imeyense iyonga chitariki bune chiga tariki 13 omwaka 2006 motinyo November motinto ya November ngosomera segesongo Innocent ya gotebia in seconds bune goteba sekekusi atebanga US civil rights leaders break ground for the Martin Luther King Jr. Memorial on the National Mall, the first monument to an African American there. National leaders hailed the king as an American icon alongside Thomas Jefferson and Abraham Lincoln. Nearly 5,000 people, including Oprah Winfrey, President George W. Bush, and former President Bill Clinton, braved the morning call to honor the Nobel Peace Prize. Laurenti Maguno Maite nakina tebirionte yeseke kusi. President Bush said, "We give Martin Luther King his rightful place among the many American honored on the National Mall." Chitariki ngenge ya korekanete tariki 13 mwaka 2006 mutinyi buno yo November. Okay, Martin Luther King abande bamanyete no muntu mumwamu uri ori gateba nimbwate ndoto ngakia ya momura yo mumwamu nagambe nse America nimbwate ndoto ngakia ya muntu mumwamu nanyolesko nimbwate ndoto ngakia ya muntu mumwamu nanyare ko bagago ikaranza nabaruti ndote yo na ruri ko yerwani lakini nde bagateba ase ndote yo muntu chitikuyikerani no muske Barack Obama ko bamura yo mumwamu asense America naboni ngantwaro che no mugavana didoche tigatigera avuga kikebati do mumwamwale igotwa mubalero tudo muntu mumwamu Barack usemo Obama lakini bona wateba chitariki cyo 13 mutinyi 11 mwaka bwechiri bubere na isano ne mwateba naliyo banyartuka bakubutura lige naliyo rwakina konyara kaba bakobeka umunara bwo kwagacha asense meliyo kumunyora Martin Luther King igati yabarayi bali bakira ntora una ko igudaya na bateba George W Bush nabo igo umurayi bwense umukoro bwense America nere okorunga Bill Clinton igo negati yabarayi bali banyartuka bagikora noro igo rero twara munyire I have a dream nimbwate ndoto Martin Luther King nabakunyurwa senga kiyabono n'abantu abange lakini abarayi umurayi bwense muswati yo manatugete tamanyeti kerari ngesesemo ya makweni akumurangiria kumubuli incheningo akamatebita manyeti timati gose n'ubusoku ose n'ubwoba bwagerete tamanyo umurayi bwense ngonyora tuli clip iki lakini toe umurwanda ore
ase gazeti ya The Daily Nation. Manjito Mulgeria no nari gosoa ego batebanga ukambani kaito mo direct turaba gutwekira kurase studio ya Kabere atebanga ukambani shouldn't be in the position no abwatete gitagagu ebichaya igokoroke muri wense ya Kenya abwatete gito Manjito Mulgeria na bakebwatete bolibya agokebugia abega sensemena oteba no we are in pole position na bwatete gitagagu na ndendo cho oseng ingikia muikero mutuoe ali kerangurigereria uyibona umuraibwense nandi itanga nitiganda aracha kire bita kata kawaya kwa roche karatua twara gochengera mashujadi chitalike 20 kwa roche keraka waya gakubugi mungwano uli agotenga umutuo tenga kando amagura tenga kando ulio tengete sana ukamba ngubugi bali bita sana gurua seseme bakubugi kawaya umuraibwense na yero ikirie gitakia yora agatebanga ensemo yabo kamba tebwene tiko baseseme liye kwamiria serikali buna tuwe clip keli una kurwa libuna ndigereti oli no musike Kalonzo Musyoka ya bono ngange tole kabisa konyoru burayi obwese igore nde netaro yo murayi bwense ase chinseme cyabo kamba nande mono abakamba boni gaba batebekana Kalonzo Musyoka na ero murayi obwate experienced politician ko iro burayi bwense tumanye tiki chinseme cyire kinara gento ngere Kenya gage kongo kisana ababugatani barenga senseme liye mali ngo iwate ba 2 term abandi nabo bikara baro bate ba 1 term nando muraibwe nso tebire mubasa goteba na abate koko na ababonete yego cyawikira nechinga kichiabene nebwenere ande kwigura baba ko mubwato ko bako muraibwe nsi ya Kenya na bagokorerwa amagendero Manjito Mulgeria kora county chinga kichi campaign cyo cyo bakachigendrete bagotewanga mutakireti muraibwe nsi ya Kenya ikura magendero tayo Diana ntagete kibatia tuiro mutimuko ne ngana yo muraibwense kerari ko rweko ko chiase abamenyi benseme ya ukambani nabo iganya ariko baga utobekera ase umuntu umuswati yo mutogete tamanyeti yo muraibwense muntu naro ko boli ngo muraibwense ya Kenya kumbe tamumanyeti yariko abanichinse mo giri chia waji aruralia abana ari gwanchira nageko garangarare mono bali kurwa sense ya Kenya bagateba kera bachiri Nairobi basoire Kenya lakini bokamba makweni moinaiga montoyo monara utamanye tumuraibwense tigango tuigwe muswati yo yubuna bole tinga no manyetenje agataba tamanye tumuraibwense mwanchumurige aigana Soko TV. Habari yako? Unaitwa nani? Rosemary. Hii ndio daraja yenu. Ilikuwa inasumbua sana. Sasa mambo iko sawa? Maji. So maji hapa ilikuwa inasumbua watu. So nyumbani ni wapi hapa? Pale juu tu. Unaishi hapa juu? Sasa singekaribisha uende huko. Ama? Haya, unajua hawa watu? Hawa watu ndio wageni sana na mimi ni mgeni pia. Hujawahi kuniona? Kabisa lakini nimekuja hapa Kaskeu mara nyingi, nimetembea huku Basi nimekuja hii daraja yenu tumetengeneza. Sasa watu watakuwa salama, maji haitawasumbua, mafuriko haitawasumbua. Si ndio hiyo? Alafu sasa huko juu tutasukuma sasa hiyo barabara ifike Chambeke. Ikifika Chambeke pale tusukume mpaka ipande kwa milima pale Kikoko. Umeshawahi kufika Kikoko? Hiyo inasumbua sana. Ile ya Kikoko So tumalize hiyo. Malize Kikoko. Haya. Okay, Rosemary. Asante sana. Eye ni Soko TV, uboroso bw'umugusi.
chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire guturigisa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika irigo kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'omugusi Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko Yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengiya yagire ngumanga bunalero Chigosori inegatibo bundi obwo bwanchire na gotono mono nsengima nabono nigo nagira mbarato asena bakuba kingo kwigekera emegano y'abanyangongo au kure bituna abyagusi abwo obachire nkuma ase Chigosori au egati yabo chinchire chaba munyoko amone bisero obyenkoyo ego ikachingongo au chinse imeyo muruberio obwenda basi y'abanyangongo emegane yonse nigora enyore aiga imegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso obwo mugusi na inche Daniel Omwaga na botambe nigo bagontona Erieta Suarez amangana maya bunabotambe inesiro oye amate nabono niba kwa kunyaretera abuna atekire ego chakra ime rgongo rwabusi ego ikaiga ime yomochi o Nairobi egati chingongo au chinse kera litko oli chuma ensaye moya margoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kyao kyabene Nsoko TV oboroso womogusi amaro ni gagendrete gotose mwana boire bokia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyora lichibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nsoko TV oboroso umugusi mwancho muligereri Nsoko TV egeta sena Mbeya mo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa igulibaga na konyara kabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki mwancho muligereri Nsoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi ase chinse mo buna ichana kuru mwancho muligereri elitonyara ko batoko omugusi ora sense mo ya nakuru libaga elianyara ko bakoigwegwa na nene mono ntonyare ko batoko so ase chinse mo Childoret no mugusi ora ase chinse mo Childoret nenyara ko bakoigwegwa mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda ase bali barasa masamba buna chinse mo Chiamulo aliaso mugusi yale enuletie tonyare ko batoko ireke gusioro no mugusi anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu chinse mo Chia Mombasa ntonyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagakoigwegwa ase njira enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni Nsoko TV no gotuchi ko batoko kora igekoro gyeito tonyare ko batoko gekora ase njira ebwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyare ko batoko koraleria okorali kwanya gosira ase njira ebwenerete Nsoko TV oboroso bw'omugusi enyegetanero butamero chinga kichoboroere kolende talikire nyegitari erabo butamero asogoko bokali ubya bwekerengo kisheguro otatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyegitari bomanyi boisaine bakurwalia marwire ao asokolenga nechi machine
chekerero obokore bwito nubw'ekinsemero ngibere nainye nkubara tole nkwakatura x-ray nkugweni tura maiso amaino amauga n'omugongo ngokonya turabang'ina koibura na kuroberia oroiboro ngokora tole ultrasound ntubwate ICU HDU NICU ntubwate pediatric services ntubwate gynecologist ngokora tole physiotherapy na pharmacy yeito nigichire amariogo ngutumia tole insurance au buna SHA AON Britam na boigo Trident nigo tugutuka nsemo ya magina tuligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kya magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com urwase abanyagitari baito bari qualified karibuni. Kasim's Hospital, we treat, God heals. Oyo n'umucakano w'umucakano ime ya Nsoko TV bunagwateka na kuhariganiwa n'abasaki bamang'ana ime na isiko yense yaito ya Kenya kera ritkuria Jumatatu ensa eyemo amone chinsa isato chabotuko nimbe kingo kwaretera amaya ya Nsoko TV elietaliane Ishmael Mogere. Eye ni Nsoko TV, uboroso bw'umugusi. Kegemo mwanchu muligeli bwe Nsoko TV ando sia soberete semambia bono twasoire semelio mweli nandi nikyo libono rero omugeni naye ugo chichaga iga ototebi kilio tagete gukwana nande mono kirengangelinga esemambia bono nigo totete gukwarigani onyara ko gutwa kiresimi go cha studio elitonyara ko batugukwanera igoro yobwamate bw'echinse cheito chiritobwate na mono twarorire ase oborori bwa Nicholas oyo tware Bobu Njagi kagotebanga nige kororekana banyalko bagwitire emechande menge muraigwense ya Uganda gatebo babekire se fridge twaroche umuraigwense ya Uganda gateba nganega niri nera nyore nseme ya mase inyanja Indian Ocean obwa matubo itunga kibogende tumuwaziri bwa amangana yechinse chesi ko moske Musalia Mudavadi nigagendete ko komochigwa n'abakenya na namo nibyumbe biri bikoyegero bwene bwo mwanyabantasa gateba gari kimumu akirete kera abakenya bagendete gwitire emechande menge bagatebanga nigo abakenya bwente ko babatangani naroche igoroga kuru roboti goteba bakenya bali se chinse chase ko gali na bagendete ko konye kwagacha chinse cheino go balende serikali negendete ko karabiri bwenete likolendo mo Kenya ole chinse chase ko ayuri ole chinse chase ko no ole ndire na serikali ya Kenya ngonyoro ole support kurwa se chinse chiri chase ko anamono nabokonyara ko tutumira ujumbe ya gasese mail ya WhatsApp tutumira oro ase namba 0788666663 Nambe inaete abadabo igoni jisale minute 0788666663 asemambi yabono tonyara ko batugukwana na nabo twakiresi migo chaga igase studio nyakobwato mwama togole nsese nde ya isikali ngakioro chechinga kibune chiga serikali ya Kenya negendete ko ba support koranga mo Kenya yo nyoro bokongo amini obo onyoro bokonyi engakiri na bora nyorenga mwana ugo nale Buganda ngakiagenderete mwana ugo nale Tanzania ngakiagenderete ego tuachakire ko batuko twara abamate batonchokeire semambia bono ainaro tukurigereri nane mono bwene bwa mwanya bantu elio nyara ko bagokuru birengereri byao ni mataba gusi gotonare tichinsemo chonsi nagotebiri umuganenga kia ya mumusani itachiete se chinsemo je Botswana oikoro liliako na ukwane sesi imyo yebekire FBN kwa kali go cha Kenya lenda kuana na bantu baya batenga aya na ikirasi geta mabutango na kunyu amaya ko nyoru muntu kumukura kuruma ayombogo abakenya abuna basokire go chichinse chisiko mu Kenya nabako umugusina bakabika birende yonse
abarai baito barendete abakenya baito buna barendete guchabumba na kwirigeri aliesi bamenyete ngotiga bare rent yoro gwakana bare inyumba yo komenya aliesi bamenyete ngugura bare ndagira aliesi bamenyete abana babongo soma bari gisukuru nya bachakiri chiamate chiaboro bakenya baito barendire asenchira yo bikira nonya abande barikira abantu ase chinsecho inere nkwana tubwate semambi yabono togotebanga nekiureri kyo murigereria kunyara ko twakira esimi go chaga igase studio number itubuna nago tebigere 0788666663 ekero gwake esimi go chaga mwanchu murigereria ogototebia soberete nandirende liogirie tv ya bansi buya tokoigwe kubwa gotaka gwetegerera nabukoirana na ndonyo olenye kwale kubwatia so mtandao nyale ko bategerera ngakikwaru birengereri byao Diana nindoche baba liki iga kurwa ata bakuru Amboseli Nairobi abata banotole komo greetings to Sun Liki Fortune na Gisore family ati Nyaisa asa goteba notora sabu bono bombe nabigo manchito murigeria somtanda ito Facebook na makunyara gukubika kerengero kya goro nabigo YouTube kwa tumekerengero kya gutonyara toge soma nabigo tonyara togusanga nabagase namba ito studio ya 078 na 39 namba yo moiro 0788666663 namba ito studio no iriga gwase estirini yao gawo nabiga sisimi yao no kunyara kokori namba ito kunyara kogusanga chiga kitotebanga nichinga chiri rero AI tayoga ika nekero roche AI tayoga igo manchito murgirio kumanyanga nichinga kichao chokwene nekerengero kumanyanga nichinga kichao chokwene niliyogiria go butambe togotebanga nigori kunyara likuigo kana sigeta sengito twanyara tosanga pia mono ngagibwagire ne kamati ngagibwagire wagire uya nali twali kwa gacho boroso kwache chaliyo kaiga manya unandote wona njokorora kwana okolibimbwa to okeigo abantu baito baratinsuko cheisego serikali yetu ya Kenya tuli kubalinda ekiagarorote buna balia batie tororo abanda aidi abande wapi bagakirero igo twasorora tokorera mariga bakatuira nerigwe mebere wona igomba tolendete okoira koro kubada tebinga baba irire lakini mbali kwa yanda batobekero bolendi naende mbabwa ati wa matobiya kwanza ntwa baganya atweruse bityaga togotara asiti siginde getiyanda iki yego garato tesigeti ntubuna wa Kenya oroje buna abale Tanzania atogo sorra bakatobeka maruse bamana bosirorwa akara bakorwanera obosibole bw'abantu bande igombo besana serikali yetu tolende birane tolende tuna bana bagata gotwakira chinko bibato urete chira sachecha na tibara gotakaina to batengara to babekere tikura why kabati ya buli why pia bono atebanga togotara getiriana chinsi chia bande na wige serikali ada tebe kerengero kya nge serikali tebalindeti kolendenga gitene kerengero kyae Diana no igwete abakenya still bale chinse chisiko nkwagacha bale uchumi narori abande bakorosia matandiko baira Buganda abande bakabwate chaororo bale simige tumaite Buganda gosimikere chai Tanzania abantu bande bayigwira chisukuru ororo unabono igesonge gegito toja twakwa na gaiga bono tuna gukiambukiria abatanzania barabwe kibago tuambukirio cyane Giswahili Giswahili kibono bana gutuambukiria ntubwate nchire tumenyete ndete bono rakwana Giswahili kya Tanzania kogonkwani Kionge matida tebi kurubidali ngwana nga majambo Jemati ajere taya abu tebi tayo igo mwachu muligereri kwegure ese mambia bono kintu tokoboli nkelinga ki serikali itone kolete kilikebwenete kulinda abakenya bali chinsi chisiko twaligereria se chigazeti bono mambia gento toroche nkelie kenene Diana nkelinga chinse chinyinge digo chigendrete gotebanga nintu tokogesererio morembe guchia se chinse chiabo in particular ngwaro chaba Kenya babiri bakurunga experts boko kora maandamano Nicholas weyo dabo bunjani no gotorolera eto experts tuabwate babiri bali experts chio kora maandamano twarorire wizara ye amagane chinse chisiko ase chigazeti choko mochigwa umuske Musalia Mudavadi igakorekana ari umulegevu lakini abande bateba use komo compare use komo lengania noyo kabeire umutanganyo yokuruku umuske Alfred Mutua Musalia Mudavadi yotemire gukora biya aba Kenya andons balese bambia bono nabotoka ule Uganda Tanzania
kwanyora nga kwiburiga abakenya bambalendire nubwato mwiri by the way ulense isiko abangi aba Uganda Tanzania mbate bonse okay niri bataranga kiresimi bande yosembia bari kyara nchina chete ko batumera mbaranteria Ninga idonte inga Tanzania wikira boni go manchitu muri lakini ne serikali yetu igasi ni kokala gukwana chingwana chae inga mbalindire nabigo banyare bakwira mensi ya Kenya manchitu muri no gusabanga abakenya baito bairane kabalibya nabali bagenda to ko robonchuliri bwa basisemo kiriya cha Tanzania baro kibagote bangani bamenyete no bwoba no gusaba goito wikira boni ganga banyare bagukumenya biya twegenete nga mbajare ko bakubekirwa uburendi nande gintu barusaba serikali inyara ko bayigosora advance yamagani y'abakenya twarorire chinse chinde nonye no gutaka gusieke biasara by'abakenya tali y'abakenya actually abantu bande bakuru chinse chisco ntutu create environment yokora umwe amatenga kitomenyete ntutu atigarite mwaka moya ari gotebanga no tarando sipi na mainaro no ruwege igogende nsende yonse inchero ko ikagusikwa nyora lina guliroro ukuragira n'ubukima mambia ligwansa wakonyora nekera asikia mabere no genda nsinde yonse to konyara konyora ndagira bunili igona gitokubulia semambia bono mwanchu muligilia ndo sia sobere tenga ngikeli keroro asemambia bono regere tunyara ko batokoranga ngikeli yakorekana ili tunyara ko batokogenda busio na konyara ko batokoranga kikia bweneire indo chegaiga oyo makuru kunga Ensoko TV Diana Mbekere oyere no gotera gusaba ayayaya no gotera gusaba asemambia bono ili tunyara ko batokoranga tuachire busio asenchira yubikirano na namono mwanchu muligilingo batebinga nigo gintu kilitora kole semambia bono no kora gintu gotebanga no kubwaterana ilitonyara ko batokoranga tuachire bosina bwo tubwatia asense milium mtandao Facebook awa igenda ronyara ko tubekire kerengeli kiago ogenda asense ya WhatsApp tutumire message yao namba ito ye studio boniga nigere ona bo gwaka gochaga iga ototebinga abakenya baito mbalendire bo ikiranu bali balese chinse chiaba amate babekire uburosoro ngubwata tulichisimye semambia bono aigana Ensoko TV namba ito Diana Batebya Njito mulgirie namba iti studio gere 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 namba yo moira 0788666663 078 mara kabere 6 mara 5 na 3 nere namba yo moira mwanchito mulgiria kobeki kerengero kya ogagu emambi yabono ototebyo nande andanke na ruchumura ibense ya Kenya ase conference ari gotebanga nigata gite orogo chinse chorongo chia Africa chinyane chiko bwaterana chibwate usiane ngi abanyara bagotarirana nera igando cheko na komesa semambia bona Ensoko bwakire Ensoko bwakire ngakibwakire bona to imeye kioreri kyomurigereria ne kioreri twasoire Diana na kya gote bali gosimali byangi kikwamwa Diana na macha nyura Diana ngikwalie ko na gosimali umurigereria ugo ana meta kweli Diana akazo kobuno muntu gwesibiri sono Mweke chamone chabo siyanganya musiyanganya bosiyanganya rega chuba ward kitutuma saba Nyamira County moko gamba na honorable MCA gachuba ward Nyamira County chairman na yechiredi omwenga toeli vice chairman top 6 salam scrap Kenya team strong Naba bwatire bu ya Innocent Onyango mbiya mono mwana minta ano monto mbiya loje biroro ko beke bweke ne byana mbiya mono tuje tumera na team iliyo ko beke birore bera gwe bijere ntoto tole kana gwe Ensoko TV ebintu bya byona ndaba tabayiga batenya baito bara siji ke jirani jaito yata nga borendi mboli buya kiegera mbaigweti biyekera ba Kenya baito bakatiga asiororo na mbeyemo tuchakira basikari baito ndibakara jirani gitokora tenenero okonya bajage ochoche wabona bakate yubobe kwanyoro muntu okwenda we unabona bibia kwano ku Tanzania ali ngana manga verde mwaje kibra ko bana abakenya ne nukorobikana kwanyora bajage ko tetaliwa bai abande baitirwa okay na bamwe bago itaba baitu abande ko ruwa baitu na baba baitu makwe boliga abantu abo baitwa n'abakenya babaita usemba ndoki babaita okay
iyo kijana kitonji bwato gochaya nare gosabaiga wizara yaito yo magana y'ichinse cy'isiko nero bona nara se kigazeti bamurigete batabo mu waziri tarakora mange rikora nk'abakenya ngo rindu bare nonye no kuruki statement Hello? Ninko igwete. Wono mate amangana yekera kolekana. Eito uyamboro. Usobo bemboro. Okay. Ne kero kene yosiye kolekana. Ngebugata advantage ne disadvantage. Okay. Na bego to ko muntu yo nabare ngebuya kwegerera gukiya se jinsi jisiko. Wanyora gera abantu tembaro barabanga indi baitira basariche. Na buya to ko muntu tabwate bo manyibo isaine. Abantu abaeta kurwa begere bangusente kende soba. Okay. Igobole ndi barumbuli buya. Yatotebere ngabole ni mbuli buya chinze chesiko. No na sisi yatumekele bakese dia Kenya. Nseteri buya. Okay. Pato wote abana ki. Nekero ukwana linga na kubu munu. Wara takura kwa magori chokisiko. Okay. Toko sokere yo sibona toko ngakie tole kolera iga. Tigante ebe ya bona tole sekerenga kama tota da Kenya to bara ba sekerenga kama tutuko bo nyumba tutuko bo tai. Tuanja ne to manya bona ngie go motwe. No mo chimigo to bwato nga Fred Okengo Matiangi. Biya mono. Na into katoko monia. To monia senjere yerengia. To monia senjere masikani. Ekatoko mukwana sika saba ndaba ito chichirani yicheito. Tuamukwana no bari mtu tutariko beka bonyombanye. Tutariko beka bochai tutariko beka dochea. Biya mone chema ni ejiredi. Ngiyo makana otra makimoto chema ne ejiredi omwenga toeli. Biya mono omwenga toeli. Aya, uine chema ni ejiredi. Gacha kera Diana. Tebanga tiko genda udateba. Da osoire Uganda uiranirenka. Tebirenga na birigo. Aigo mse ya Kenya turoche mbaroro bagocha Diana tigateranda bwatanira ya Mesire arensoko bwakire. Hello ensoko bwakire. Abararia bwakire. Bwakire biya. Nje Isabela ngubwana koruka jiado kiseriani. Isabela ngakibwakira abukajiado. Bwakire buye bwatete buyapi. Mbiya mono. Wona mangana ya rasa security. Asenze ya itoni nsare. Asenge ncha aseta yo mugusi atari. Aba mata ubaito aseta yo batari. Bona to kutiko saba oburendi babororo kutwaro bwa mato buya nari umuntu agotara buri kunatagete. Viri. Asenge ncho tuchage okore kweri tuchage gweta na igo no barabuna gutura mini tubaseri kwaro je muno ogoso oriyo gona gukwana nk'abantu bafinyu. Oibona kali morembe tokoreta asenze yaito. Biya mono kuruchi seme ichi Kajiado Stella sema biya bono nagenda kuligelia Soko TV. Soko bwakire. Hello? Soko bwakire kine kioreri kyo muligereri ngakibwakire. Bwakire biya. Nani maboke na inu wa woseti. Bono kumutaka to wadina oje na rika kama sori leo hata maana tikisho na tini salende. Na je salenda. Ni ndio yuko Kenya, ni ndio yuko Kenya hiyo. Ni ndio wao mati yangu ngimbi kwanda sawa. Ya teba teka hiyo. Ko era museni mata abate kama teka. Okay. Na wana ikirabo. Biya mono waso ikirabo. Soko bwakire Diana. Nara wate. Soko bwakire. Soko bwakire. Bwakire no na bosie mukurumiriri. Ngakiona re bosie mukurumiriri. Mbiyande nara kateba no mutendo mu ale no muya. Ngabantu kunya ko bato gotwaro morembe nande to babamo. Okay. Nare boberu mwenge tabwate magana mange na baringe igo mwenge. Asagoteba nga abantu bababamo. Era kinirende. Nero appreciate ringa mchada no muyori kiara no tote babutambe.
Wanjito Mulgeria somoro brite kioreri kyo Mulgeria ni kinga kichao chokwena ni rioge igona boko genda gwake simu yago ucha seta senigete ya Soko TV kwetere namba yetu studio ya 078 marakabere 6 maratano tunya to sanga tunya toko tebania nabo igo buninchire ya mo butam toko tibanga nenchira yogo semania togende gusema ne mono togende kubwata chisimi chino ase tukuburia semambi yabona abamate baito barumba totebetinga ya bona gaigate bwenereti serikali ya Kenya nendete kulinda abantu baye gakora narurira magazeti barigete barate bakomochie wizara ya magana ichinse chase kasemambi yabona bagototebye kerengere kiago ritobe tukubwatira na koranga twanyare ko batokogenda busio na nigo twagotebye kene kioriri kyomurigereria namba ito ye studio nigere 0788666663 namba ino ere ase screen go chere arorekana 0788666663 nabogo waka gochaga igase studio tunyara kabatoko igo birengera byao otatebya sobwe oberete semambi abone gento kilinaro rire ase bagoteba aba Kenya tubeko morembe nabigo tukantu bigeto morembe buna boni ganaro choyo mogoteba bali bakurubekana Tanzania tali ba Kenya bali naba Tanzania boka abanyane bali kurubekana bali bagete chikura naba Tanzania bali batebete ngamba iriri bagabachora barayibabo naba Tanzania igo tikeli gento gekoligereri kubuna neki abantu bense ya Kenya wizara ya magana ichinse chase koneretera sokete benga komocha mure kine kiekoboliwa chinga kichinde twarano nabarayibande babwe soki bagotebanga aba Kenya gotokuireta biembe chinse chisco oya omubwango igano mo senator bwe county ya Nandi Samson Cherarge abatebanga aba Kenya batokali kuireta biembe chinse chisco tigango turaigwa oye simi ya yanyare ko bagakomesa ase studio Soko bwakire Soko bwakire ke irende TV ke yeliogire TV oyo gataka gototegerera bamura teko nyare kana ototegerera ne simie so esimio kolimie liogi orari milio girie TV tugigwana kagitera bo Mulgeria ekero wake simia gocha segeta senigito manchito Mulgeria ke irio girie TV kiagara kero kwetegera na ntu gwatotegerera konyora ngantu kuigwana igonga nabokeya tunyare tusanga korende oyo mintu Innocent nako tibanga ngakende na igweto maraibense ya Kenya kagotebanga ero chinse chirogorwa Africa nchiganiri gutwara no ni passport nigo ntotoga ni irio nyotoko genda ense ya Nigeria tugenda liyo kanyo tuteka Canada Somalia tutayitugenda Tanzania Uganda twagenda liyo tutari gusaba passport korende wikira boni go manchito Mulgeria bono abanta bangi nigo bawo waite kiagera usiano y'ichinse ichi kwanza cha East Africa iringia tigango turara Soko bwakire Soko bwakire yego na James ukali ko nali bacho ngaki abantu bayibacho mbiye bale abantu bayibacho bali yati bono ngoligire tikore TV abuna mugonya kurwa mangana yo mbiye mono na mangana yo tabanga batenya to kuita biembe shiko Mimi muntu salikira bongo guturama Tere ntwa Kenya n'abantu twanye tomorende Ando isto taro mo Kenya no twanye tewe antu ba minto ne to kete abantu twende busi Yende twende busi somorende to tigana mangana mangi yo kujentana Biya mono akurwa se chinsemecho ndimona gateba ntwa bakenya ntwanche tomorembe tutigogo chenchana na koranga twa chire bosio asenchira yo wikere nara igana roto me message tigandara yaligerli nara igo kurukunga Soko bwakire bifon kurwe ekerenyo chinsemo cha kemuma tubwatiti live biya mono kemuma oyo nabara ase konte bikibati nabara ndebi kemuma ngayeberete Kurwaya ya center ya Nyaramba akuruku iyani umwana Enduki aka JB Mokogoti o mama bitutu mama mwabaguru nga bitutu uyu no yo mama bitutu twale korusia ebitutu orosana ine mbura yarenge gutweime twale ko tenyera abaiseke tuye batenyera oyo ndiri mambia TBT eli algoje remote karosia chingara twaye bete obosie twaye bete obosie kuru nyomba abadamba gachite ko chingara chiamo
bakaibo bosikoro gihomba bisoro mendo mbiaro wazeti kumwa magobuli ngambara ibako le sukali igole kwa chumuli na bakora the national super chairman obomo gusi Nairobi Laban Omaturi aka Omunyangapuo korwa Embakasi South constituency mbuya mono Laban na akora Omaturi street na akabwate bakebara yakoruka Omaturi street ntwagwanete derego watching you live and clear abakenya mbuya bamenyete isiko activist na ubago finyo kidogo lakini kugicha mbaitwa agateba na ubago finyo asinini agateba obomoyo negento kiamana President Suluhu hana suluhisho na Museveni hana huruma na Wakenya bora wasiguze umugusi oyago tabanga the national super chairman obomugusi Nairobi Laban Omaturi kurwa chinsemo chirichia Embakasi South constituency agatabanga rugomo Nyangapuo kurwa chinsemo chichia Omaturi street buyaga jire ebara ya Nairobi dakarolire gusialia bondra bako imukaruke ali on demo street na Omaturi otwarire bara ya chiseme chia Nairobi agatebanga Omaturi street agateba abantu bagofinywa asinini nechi activist lakini ndo mwalimu nasireti obugima asense ya Tanzania ochiete kugure ndagira buna bagateba egotebekana oigikira boniga no numubero yo tararorekana na ndagateba rende Suluhu taranyora suluhisho serikali itero yanyore lichibu yokorango bwamate bw'abakenya bali chinse chisiko bwanyare kwa babukulendwa senchira yubukirano onchumulige lichetre chitaika 50 no mone sana nemo asemambia bono maiga ichinse ibire chabono mambi togendete gukwana kuruga igase nsoko TV murubili nsoko bwakire na namono togotebinga nekiuriri kyumuligereri tate Diana togenda sinini umutimo tosoye chituka ngo turaranga ngikiriye koni gwikogorwa tokoirana togendere bosi umwanchi umuligere Eye Nensoko TV Oboroso bumugusi omwancho mulire bw'Ensoko TV igetaseni Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyarre ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwensi korwa se bunge ya Kitutu Chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyarige Steven Embonde kurwa se county ya Kisii ireteriane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekenanya gukoreta amangana y'amaye ko ruritu kuri Jumatatu bakari tukuri Jumapili chini gongoro ko Petuel machini na nyora netrobin ya Nsoko TV oboroso bomugusi Warusiri gutara urugendo rutambe kwenyore bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances Sungusya Electronics nintwe lichibuli yao nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntolene chibundi chikorosye bintu tokonya ninchuwenyo spare part chie chinguru Sungusya Electronics boigon koros tole chispika chie kerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemeiga tuline sababu yokole talentambe gucha kuliye byombo bunebi tutarira somo choke birigo na boiga somo chunyamera gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusya Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye onye kubwateri bolyo obosemya gusekero kendi gyonsiguro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri uko ry'email ensokotv
sokotv@gmail.com. Boigo na bugu tutarira service ite gutuka Samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu na limo asumucho munene o Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli bokonene gosiriwa ne chinchira chekerero. Ekira kikiagire Ensoko TV twachire gutoligesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro. Oboroso bw'omugusi bwoigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetero murobiryo bw'igekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamwerere naboigabange nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'omugusi. Kera litsuko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira. Eye Ensoko TV oboroso bw'omugusi. Yekoro yeito imeye Ensoko. Aye Ensoko. Yekoro yeito imeye Ensoko. Aye Ensoko ibyengiya yakire ngumanga bunalero. Aye Ensoko. Enibo nero ekogendia obonda bwense. Nakigekogera inche buna Frida Kerubo na imokire egetambukiro na kongaria ase chichiro koene kebuna ngoko manyinde na kiuchumi ya Kenya egokina naki amagori ebinto ale naboigo merobelikiria serikali yabekire koene kebuna uchumi ngogendererere. Umerana na inchekera litkoria Jumatano NCMO naboigo chinsa isato chamargoba asitorabe to wesemia amange. Umuruburi kubwatia nabo kurigirirwa na kiro muntu. Eye Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Kigemo mwanchu muligiri bwa Ensoko TV igana Ensoko TV urubili Ensoko bwakire togendete gukumanya ali agendete gukorekana ime yense ya Kenya twachagete 12 Diana twabatura twarosige kosi giasoka na intusi ko twachaka kuligereria ngakitoko genda bosio na nabono twikire chinsa isatu ejitaika isatu chiabono mambia anamono yastogendete gukwanera igoro yo bwamate bwito ewe wizara ya mangana chinse chesiko yotenere no Mosque Musalia Mudavadi nebegete mirobelie mironge yokoranga abakenya bali chinse chisiko barendirubiya abakenya nabaka babagusiye kwera litangani utarabo mu Kenya no bwategesa kukia winsa chinde abande bakire chinse chisiko totebe bali Buganda bali Tanzania bali chinse chiri chitotebe no Ethiopia abande basoire chinse chinde anamono abakenya baito barendirubiya semambia bono namba yito yo studio agara tukolere na semambia bono nigere 0788666663 namba yo studio nigere 0788666663 nabo konyara kababo tuma ujumbe yago isano na monigo chire isano mwali ukoli isatu litonyara kabato kwana naye senjira yo wikero nandege ntiko nabatebye semambia bonekero wake simigo chagaiga ndiko nyara kaba gokorange TV ya kwa yerusirie lyogi tubasa kubeke lyogi lie TV otake gwetegera ulitangani okonyore lyogi liri gocha ligochiko salia banda mato na ndeli yakabere nonye negintu kiritugo kwana okonyora gikonyoru geko ruta etuganye TV oye igu yakwanire
umanye kuiraniri igo bono konyora nonye ni nkwani ritware gukwana ya sirire mbale basoire asomurubeli asemambi ya bono buna bono ndoche Nicodemus Chogo akorwa chinse muchenya musiega teba watching live mbiya mono Nicodemus Chogo kurwa chinse mecho chia nyamusi asogendete kurigelia umurubeli asemambi ya bono na nemono oteba no leime ya Ensoko TV igo buna nagatebya nigo tole ekioreri kyo murigerelia asega igatwa bekire liyo tuikaranse twensi tonyara ko batokoranga ngikyo litogokora semambi yabona nimatenga chinga kichinsinia abande mbono nali muri mugondo abande nali mugendete bono kuyarigania ko nagoteba yaya yarontu abwate umuyegonde tuchigokora wasoka usindi chinsainya igokora bwango na butugonyara ko batugukwana gaiga asenchira yobwikiranu anamono tatebinga mwana ugo isachindo amenyetense ya Buganda ngakia bateye ubugima buri bali ndene serikali itonere abantu baitu bali chinse chisco ayuna arutotete kumanya asemambi yabono Diana aligelia ngesensemeli yechi SMS gosento bwate muntu ndo otumire kerengera lyo rule nonyenga na ya asemambi yabono litonyara kaba tukuna kogendra bosio yakara torange gukora umurubelyo asemambi yabono manjito muri diando cha somtanda ito Facebook omugende usanganite umuigo baba kinami ndochinagende natumete ujumbe hagoteba kurwa nyangusu umuigo baba kinami na mama watoto Faith Sylvia Onyancha Victor Mondo Lydia Nyaboke babiri miyomoro biro na bigo rikosora otebanga kurwa kiombuli tarobwa kiribya nambaiko asomtanda ito Facebook manjito muri diando cha ujumbe ne chinyinge musoriwe so otebanga lingana limwa muri litsukulia lero buyaliale Rairia tarante binga anga kidiari goteba na wigo mwalimu Nchimbo watching from Nyangusu Ligena Bwigesa village na wigo Dan Kanombano nchiri otebanga no alimu yomorobero Ensoko Bwakire na wigo Keva Tuya osababu oteba Ensoko ya ito tochi mutwe sante sana Aesta Omonerwa watching from Kiama Chocho Mira note good morning to Esther abigo oteba mwalimu Nchimbo watching from Nyangusu Ligena Wegasa village tuko ndani sawa. Mbarikiwa Dennis Kuku Pai tuakororere Imak Muratu tuakororere Jasper Ngaga tuakororere nabo igo Charles Luangu mwalimu tuakororere asenchira wikarano astogenda takubulia semambi yabono nga inkikeliyo roche serikali yabikire mirobelimiya yokulenda abakenya bali chinse chisiko asenchira wikarano bagoto tebya ngange tuli gukora bono Diana buna tuatebire kurumambi tuachagetelingana limwe mwiliyo umusuli bwe suswa kwanera nchena koboli nga uliogolete emboli eli yagechiri nga kiegenderete monte yonte biringe emboli yagolete nga kiegenderete olende minute nga chinga kichinde nche buna narora emboli negechigwa ne orokyo gechigukwaye ekera ikigwe chiro nyomogoli gagoche chataka bataye goronye gago ikaligoli kelinga kichinga kichinde nebe gento getigiagwitananire mche buna narigereri nega ninga no take gugetige sencho gechigwa tobasa gutigana bokogenda geko rubugima rombororo bande bago chabatenda bate ntutu atige tuchintakana abana mama abana tata bakagenda bagatutige ntutweka tuakinire tuasarale tuatwaliro muntu onye tutiga onye tukumoyo nanga tokaletiki tuchieti gusi igo bagate bangimbuli ne kiwe chiro tokenga nege chiri orokyo kogechi kukwaye tega nikogenda mugolio nyago ikebesa nje baigwana ne chiri bwibera kurwa karule chibesa ngetembuli yako genda nera ni turabuli ngembuli nga kiegenderete na inchi nabango tebanga ande akia mangana nguchara bakire family gose asimwanya abantu manjito morigeri gentukirike chekara kubera nabakonyoranga no burwaire monto sire amati yago mwancho sirire tiabono soe asense merie kurukwanga bono mosae sense merie kurukwanga ubwanchani ndiro konyoranga nyarebe kwa rengenere ochiranga nyoriro muntu mwao mwatiganire twarorira abantu abangi bagwitana mwanchito morigerianga kachire mutigagende abo igoncheri according to me litko ya lero agency na bie binte bina bagukwa no bwamata tebire boigo endenga kugwatigiru achika na ndira boko gendera busi mwancho morigeri enchendo chenga chinsa chekire Diana tubuga toke turwaiga lakini tutarabwa tukanindo che ababwata nibekia magiyo DM mbagenda takogenda chinsa mochi ya Mombasa ni doche barbecue gentongera abasekera kurwalia inche manyanga barbecue ngiye kegyaba timadi gozo no bwamate gwatingiri na Uganda ababwata nibo DM be chabeire bono niko balenchera kogenda Mombasa myaka 70 tatebanga all roads kuchi Mombasa wante bingurure gaiga nako bolire ndenga matukale ngora ire
mambi Nyarunyansi no kara MC Nyarunyansi bali bagoja bakora mazagazaga bagoteba comedy aliyeso mtandao o TikTok mbakumete sana bakolire bingi mambigo njengo tebyo mu director Kibati ne timu yaye barabwatira na barasuki biruge bikurwa tinye gene tingamba be ko Molembe bu Molembe gwikobo no boite giri mbarambabari gocha ngobonga ngakirero tuguchikotera nere na teite totere nere lakini maybe they know we are bado ntotere ya toldia magana nara guchura abugolie abuna kubugolie paraiga poro mbaramba mejigolie kiga naro igoro ngwaro chebuna sera keya chetega gagatwa kirengero nchena betanga te batili kogenda siwezi kuenda hadi umemaliza muziki yoere ngamaganyu muziki yo kaera ngagenda nande ko china ma jetiko tebanga mwale kondolera ibaga gose monjo bachoba ni ase beo ni intenga une style ne matianya twigeli lyo konyegera ngora tibuga timanga nande tuba takirigo orose Gole no mwanchu muligereri negati yemiroberi eri itoto bwatege kororero ngokwanukire bagaka baisamerwa na igo bagukwanwa abo na inje na etwe gobi ya neno mugaka ukurukwa mugaka oliobwe kegusi yetali yangoli inyorande bya ego bieyu ninde nero ngayere ego biye yunyo ko tebang go bi ni de nero anga to yero chino murieli yali omugago igaje go jao kagetenga na mangana kawaida ya bono nataka na le go piyu alingo tebinga ina ke go biyu na bora nyoni kadi ya baba mugago tenyo na ngete go bi ego biye yuere buone abana bago jaba mboli ngatatu ko be kali yolie ngombe mutu na batebies bono ego biyu mambi no chocherero mambi ya te mechandera bere mingi bangure ego bi bangure jinga gi wa tikora tigae bono ora tigae bono man nindoche Steve Nyalingie munde achetera kaigwe yangeli na tebeti ngango ikeke gusie kerengo gitega kwa yuna renge nabondo chenga rero mu rubiri wiki gusingo chora egekoro gitongo chakira abagaka buna igu bakuru kusengaki kuchabale igo negatie mirubiri itegendrete ko bono naritwaro le tie mirubiri ende emege nanda baligereri bayebwatiria senchire wikero mu chumuligereri chetire chitaika ikomire na ibere maega ichinsa isato chiabono mambia twachagete 12 wacha tebi ngalende emboline kagechiri chiro umugoli yakayerora kirayerora akaisasokera karuwe bese nere yagechiri kagitinga woni sauli yagechiwa terikoni igatebwa ngawacha okay John Kibati ukomera nejimboli chigechiri chiro tobasa guchitiga ayakarua manoti je nino sentio nyangongoro kwa muroberi bwa soko bwa kirenta iteto yokorera abwese mambi yabona nanjo mwanjito muligiri ankoro kwa Diana Ndemo asigeta senigeto yen soko TV muroberi soko bwa kire pya ngwa kire ngambi ya mono kwabo kana intwe nande tomerene ankyo chinga kibuna cyabo tambe aso muroberi soko bwa kire tonyara tokusanga kule nasibono genda uchengere mino bitumita senige soko TV nero orsubo mogusi tianga kiro mo direct itoke batukuru assist ya kabere ngambi ya mono asoko ene kyama lyogini chibichango cyara senche ya bene nabego Barnabas Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi umuruburi kubwatya nabo kurigirirwa na kiro muntu